Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali toolaa aniŋ ali jamundaŋolu. Moo be daa wo daa, Gambia baŋ fo Gambia ye banta la, m be a fo la ali ye ko alsalaamu alaikum. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, n niŋ ali se duŋ n na programoolu to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, m be kontinee la fanaŋ ka a banke wo le ɲaama. M baadiŋolu, programoo de sila kotoo loŋ. N ka a ke ate samata kotoo juludiŋo le ti. Ɲiŋ kamma la kuu kotoo niŋ a be i bulu, kana tariyaa ka a bula kuu kutoo ye. Wo le ye a saabu bii fanaŋ, n dalita a ke la ɲaamiŋ, m be a ke la wo le ɲaama, ka tenturu baa aniŋ jayiri baa aniŋ walandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto, ka wo dii n na maariyo la, miŋ keta Mansa Tallaa ti, ka a warandi, warandiroo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. Tuma la miŋ na a ye n tu siimaayaariŋ, a maŋ naŋ daŋ siimaayaa dammaa la, bari a murunta le fanaŋ ka jaata kendeyaalu dii n na. N jututa n na harijeelu la ɲaa wo ɲaa, a ye harijee fanaŋ dii n na ka n na harijeelu firiŋ. Anduŋ fanaŋ a naata n sotondi waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko n niŋ ali ka sii jaŋ, n niŋ ali ka kacaa. Ntolu minnu ye a loŋ ko n be duniyaa jaŋ, n maŋ kuu ke a ye kuu betoolu to, miŋ ye a saabu a ye n tu jaŋ. Minnu fanaŋ ye a loŋ ko wolu le taata ntolu ɲaa la, i maŋ kuu ke a la kuu jawoolu to, miŋ ye a saabu a ye wolu samba ntolu ɲaa la. Walla tuma la miŋ na a ye ntolu je le, a ye wolu je, a ye ntolu tu jaŋ, a ye wolu samba. Walla ntolu miŋ tuta jaŋ, miŋ be n ma, wo lemu ɲiŋ ti ko waati yo waati ka tenturoo aniŋ jayiroo murundi ate Mansa Tallaa ma. Bayiri Mansa Tallaa, ate mu kunfayakunoo le ti, miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, anduŋ joŋo maŋ kuu noo jee, anduŋ a ye kuu wo kuu ke, wo le beteyaata joŋo ma. Hani a ye a tara waatoo doolu, joŋolu ka jikilatee ɲiŋ kamma la, i ye kuwolu miŋ daani Ala bulu, itolu fee i la duwaalu maŋ jaabi walla Ala maŋ wo ke i ye. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i sisoo kono be seneyaariŋ, bayiriŋ seneyaa miŋ maŋ ke koojii la ɲiiɲaa ti, wo ka ke sisoolu kono sondomoolu ye tara seneyaariŋ. Walla moo wo moo niŋ a ye a tara a sondomoo be seneyaariŋ, a ye Ala subhanahu wa taala daani waati wo waati, kuu wo kuu la, Ala subhanahu wa taala ka a dii a la le wo waatoolu la, ka wo kuwolu dii a la. Bari waatoo doolu joŋo be diboo le kono. I ye Ala daani kuwo doo la, a maŋ a dii i la. Ite jikilateeta i ye a miira fo i la duwaalu maŋ jaabi, hani i la duwaalu jaabita le. Bari tumandoo daliiloolu miŋ ye a saabu Ala maŋ wo kuwolu dii i la, i ye miŋ duwaa a bulu. Ntolu be diboo le kono, Ala le ye kuwolu loŋ, n maŋ minnu loŋ. A si ke niŋ a ye wo feŋo dii i la ka i la wo duwaa jaabi, wo si ke ite ye toora kuwo ti, bari a te daŋ na ite dammaa la, a si ke i siiɲoolu fanaŋ bee ye toora kuwolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, Ala maŋ ntolu bali, ŋa a daani feŋ wo feŋ na, a ka a dii n na le. Bari fanaŋ, n na programoo n dalita ka a yele miŋ na, wo le mu Mansa Tallaa too ti. Bisimillahi rahmani rahim. N be tankoo ɲini la Mansa Tallaa bulu, miŋ ye a loŋ ko ate le mu tankoo maariyo ti. Ɲiŋ kamma la a se n tanka kuu jawolu la, feŋ jawolu, feŋ wo feŋ a jawumaa. Bari fanaŋ a se n tanka neŋolu la masiiboolu la aniŋ neŋolu la baramaroolu. Ala doroŋ ne mu mansoo ti miŋ se a la joŋo tankandi noo neŋo la masiiboo la. Bari niŋ i naata a jiibee, n be ɲiŋ duniyaa miŋ kono, kabiriŋ kunuŋ-koo fo kunuŋ fo bii, i ye kayira jamaa je, neŋo maŋ foo jee. Bari niŋ i murunta fanaŋ i ye kooroolu jiibee, wo kooroolu fanaŋ bee neŋo la dookuwo loŋ wolu bee ti. Ate mu jooraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a be n bulu. Bari a be n bulu ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko daa fula le be a la. A la daa doo bi jee, wo ka dadaaroo ke. A la bundaa doo bi jee, wo ka tiiɲaaroo ke. Anduŋ Ala subhanahu wa taala le ye ɲiŋ fo ntolu ye ka jii niŋ n na kuntiibaa ma, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka a tandi n na ko ntolu joŋolu de, n maŋ jooraŋ wo jooraŋ soto fo ka tankoo ɲini Ala subhanahu wa taala bulu. Bayiriŋ bii hadamadiŋolu ka tawu le, i ka a fo seytaane loŋ. Bari Ala ko ntolu te n faŋo bondi la noo seytaanoo bulu, miŋ se n bondi seytaanoo bulu, wo le mu ate Ala subhanahu wa taala ti. Ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati, a ko n se tankoo ɲini ate bulu, niŋ a naata seytaane la karoo la, wo le mu auzu billahi mina seytaan rajim. Seytaanoo maaruufoo, niŋ i ko auzu billahi mina seytaan rajim, a niŋ boroo ka wutu le, boroo miŋ ye a loŋ ko sensankatoo se a bayi, a te a muta noo la. Bari hadamadiŋo seytaanoo, niŋ i ko wo daa la auzu billahi mina seytaan rajim, niŋ i maŋ i hakiloo tu, ate fanaŋ ka wuuri le, a fanaŋ ko i ye auzu billahi mina seytaan rajim. Wo le ye a saabu hadamadiŋo seytaanoo loŋo maŋ diyaa. Bari niŋ i keta hakilitulaa baa ti, seytaanoo ka loŋ ɲaadii le, wo le mu a fo kumoolu ti. Seytaanoo ka loŋ ɲaadii le, wo le mu a keebaaroolu ti. Bayiriŋ kuu wo kuu niŋ a se moolu talandi, a ye fitinoo samba naŋ, a ye soboo dundi moolu teema, wo mu seytaane la dookuwo le ti. Hadamadiŋo duŋ te ke noo la seytaanoo ti, bari hadamadiŋo ka seytaane na baaroo le ke, wo le ye a saabu i ka a fo a ye ko hadamadiŋ seytaanoo. Bari Hadama aniŋ Awa, walla Adama, wolu maŋ, seytaanoo te wolu bala. Bari niŋ i ka seytaanoo la baara kuwolu ke, wo waatoo le moolu ka i jiibee ko kaari ate mu seytaanoo le ti. Muŋ ne mu seytaanoo la baara kuwolu ti? Foloo foloo, ŋa a muta n karamoo maa la ko seytaanoo la baara kuwolu, kuu wo kuu niŋ a kuyaata Ala ye, wo mu seytaanoo la dookuwo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, ntolu hadamadiŋolu, niŋ ŋa kuwolu ke, kuwolu minnu ye a loŋ ko i maŋ diyaa Ala ye, anduŋ miŋ maŋ diyaa Ala ye, wo te diyaa noo la n na kuntiibaa ye, Muhammad. Kuu wo kuu niŋ a maŋ diyaa Ala ye, a maŋ diyaa a la annabiyomoo ye, wo mu seytaane kuwo le ti. Walla ntolu misilimoolu bee aniŋ misilimoolu tanoo, Gambiyankoolu muumee bee, i be daa wo daa, n be duwaa le fo Ala subhanahu wa taala se i tanka seytaanoo la baararoo la. Bayiri seytaane na baaroo, suufoolu ka a ke le. Seytaane na baaroo, Suufoolu minnu ye a loŋ ko wolu le faŋo tariyaata m be ɲiŋ temboo miŋ to, wo le mu ɲiŋ neŋo ti. Bayiri n na ɲiŋ neŋolu, n ka tara siiriŋ n na buŋolu le kono, m be n na ofisoolu kono, m be bayeelu to, neŋo be dookuwo ke la, sako kabiriŋ ɲiŋ bulla diyaamuraŋolu fintita, wo ye neŋo la kasaararoo wajabindi le. Ɲiŋ ne ye a saabu, m be tankoo ɲini la Mansa Tallaa bulu. M be duwaa la atolu fanaŋ ye, fo Ala subhanahu wa taala si ali tanka Seetaani na dookuwo to neŋo la maafaŋo la, Seetaani na dookuwo to fanaŋ suufoolu la karoo la. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, tuma la miŋ na ŋa tankoo ɲini Mansa Tallaa bulu, ɲiŋ kamma la ŋa n na programoo miŋ dati niŋ bisimillahi rahmani rahim la, fo Ala subhanahu wa taala si n kanta, a ye n tanka. I si a je n si a kunfaa alhamdulillahi rabbil alamin. Feŋ wo feŋ, niŋ a datita bisimillahi rahmani rahim la, a kunfaata alhamdulillahi rabbil alamin na, ite miŋ ka a feŋo ke, i maadiyaariŋo le ka a ke, anduŋ i maadiyaariŋo le ka bo jee. Bari i niŋ minnu fanaŋ denta a kuwo la, komiŋ alitolu lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, i si a je alitolu fanaŋ maadiyaariŋo ye bo jaŋ, ali seewooriŋolu ye bo jaŋ. Ɲiŋ ne ka ke n na dookuwolu ti, ɲiŋ ne ka ke n na hamekuwolu ti, anduŋ fanaŋ ɲiŋ ne ka ke n na sinfaadaalu ti, puru ɲiŋ kamma n kana moolu maakuyandi, bari n se moolu maadiyandi. Niŋ miŋ ye maakuyaa soto miŋ be keriŋ, i maarii ɲanta i faŋo le jiibee la, i ye i faŋo tenteŋ, kaatu ko miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bari hadamadiŋo maŋ timma, sako moo miŋ ye a loŋ ko tili wo tili wo le ka diyaamu. Tili wo tili niŋ i ka kuwo ke, i ko miŋ ka a ke, wo le ka fili. Niŋ misaali fee i ye a moyi ko darayifoo ye akisidaŋo le ke, walla a be moto borondoo le la. Darayifoo si ke darayifoo ti ɲaa wo ɲaa, hani a tara a maŋ motoo noo. Niŋ wo darayifoo be siiriŋ a la buŋ kono, a be laariŋ a la laaraŋ kaŋ, walla a be a la duutoo koto hataayaŋo la, wo darayifoo te moo taki noo la motoo la, kaatu ko wo waatoo a maŋ tara moto borondoo la. Diyaamulaalu fanaŋ, ɲinnu le ka fili, ɲinnu le ka mistake. Bayiriŋ niŋ i naata a jiibee, laata ɲiŋ ne la, anduŋ i ye ɲiŋ ne fo ntolu ye ko jiiminnaa bee mu ɲinalaa le ti. Ɲinoo wo loŋ mistakeoo ti. Bayiriŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko i mistaketa a la, niŋ i ye a tara i ye wo feŋo loŋ ne, i hakiloo bulata a la, i ka miŋ fo niŋ ŋa a loŋ kitaaboo to, nuŋ n te fili la, n te mistake la. Bari hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti. Hadamadiŋo si ke noo moo doroŋ ne ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n na bankeelu to, niŋ n ɲinata mistakeolu keta n bulu, Mansa Tallaa miŋ ye ntolu dadaa, a ye miŋ fo n ye mistake laa la kuwo to, n ka wo le ke. N maŋ n faŋ wara, n maŋ n faŋ siyaa ko ntolu mu jiiminnaa miŋ ti, n si ɲina noo le. Jiiminnaa miŋ ye a faŋo siyaa ɲinoo ti, wo ye Ala la kaakuwolu soosoo le de. Ɲinoo te baayi la hadamadiŋolu to. Bari niŋ n taata fo n ɲinata kuwo doolu la, walla n taata ŋa mistakeolu soto n na dookuwolu kono bankeeroolu to aniŋ keebaaroolu to, miŋ ɲanta ntolu ma, wo loŋ ɲiŋ ti ko ŋa n faŋo jiibee. N be n faŋo jiibee la ɲaadii le, n ti taa loo la fanfelendaŋo to ka n faŋo jiibee. Bari n be n faŋo jiibee la niŋ hakiloolu le la sisoo kono. fo kuwolu de, ŋa miŋ fo, ŋa a fo a ɲaama le baŋ, fo m maŋ a fo a ɲaama. Walla fo kuwolu baŋ, ŋa minnu ke baŋ, ŋa a ke a ɲaama le baŋ, fo m maŋ a ke a ɲaama. Niŋ sondomoo ko n ye ko ali maŋ a fo a ɲaama, miŋ ɲanta m ma, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa naa muruŋ naŋ, ŋa moolu minnu ye a loŋ ko ŋa wolu le tooɲee, a tara m maŋ a kalamuta. N se i duɲa ɲini ka i hakoolu daani, ɲiŋ kamma la i se hakoolu boyindi n ye. Bayiri Ala subhanahu wa taala mu kun fayakunoolu ti de. A ye a fo n ye le a pareeta. Miŋ be ite niŋ ate teema, ate ka yamfa noo i ye wo le la. Bari miŋ be ite niŋ i ɲoŋ hadamadiŋo teema, Ala te yamfa la i ye wo la, wo hadamadiŋo wo le ɲanta yamfa la i ye wo. Ɲiŋ ne ye a saabu, n ka walaadaalu walaŋ, ɲiŋ kamma la moo wo moo, jiiminaa wo jiiminaa, niŋ i ɲinata, i se Ala taa, i ye muruŋ naŋ i la wo ɲinoolu kono, i ye boloo seeroolu ke, i ye muruŋ fanaŋ, i ye tuuboo seyi. Ɲiŋ ne mu kumoolu ti, n lafita porogaraamoo daayele la miŋ na. Bari baadiŋolu, ŋa duŋ na porogaraamoo kono miŋ be keriŋ, bayiri bii m maŋ lafi ka mee jaŋ. Bii n naata le ka kuma dantaŋ ne fo. I se a je ko ŋa saroo dii fo niŋ Ala ye m bee niyo sii saama la. Wo le mu tooɲaa ti ɲiimandiŋ, everyone makes mistake. Ala baraka, Ala baraka. Jiibeerilaalu, Ala baraka. Niŋ alitolu teŋ, nte te n faŋo batandi la ka naa ka sii jaŋ. Bari tuma la miŋ na alitolu le ka nte jiibee, haa, alitolu le nte fanaŋ batandi. Bari Mandinkoolu ko, moo miŋ ye i kanu, wo le ye i batandi. Bari batandoo mu fula le ti. Moo miŋ ye i batandi kanoo la, wo mu batandiri kendoo le ti. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi konnanteeyaa le la, a ka i kaŋolu dete, wo fanaŋ mu Ala sookoo le ti. Bii duŋ na porogaraamoolu to, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. M buka moo ɲaa kono jiibee niŋ tooɲaa naata. Bayiri Mandinkoolu ye ɲiŋ ne fo ko, i ko niŋ i maluta ɲaa la, i buka kuŋo buusi noo. Anduŋ tooɲaa niŋ a ye siloo waali ɲooyaa, kuŋo le ɲanta buusu la, i se a je ko tooɲaa ye sabati. Bari niŋ i maluta ɲaa la, i te kuŋo buusi noo la de. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ m be naa porogaraamoo la jaŋ miŋ be keriŋ, ɲaa ka tara malariŋ ne, bari ɲaa buka duŋ noo ali ɲaalu kono, ɲiŋ kamma la n ka nte a mala alu la niŋ kuwo ye ali maa. Ɲiŋ kamma la n ka nte a mala ali la niŋ kuwolu ye ali la moolu maa. Ɲiŋ kamma la n kana a mala ali la niŋ kuwolu ye ali la baadiŋolu maa, ali la ali teeroolu. Bari tooɲaa ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta fo la le. Foloo to niŋ m be kunkoolu to, mama se a fo ɲaa ko n ye Paa Jimi ye dookuwo ke. Dookuwo le ye Busuraa loo tooɲaa kono, walla dookuwo le ye Gambiya loo. A maŋ ke dookuu kenseŋo ti de. Dookuwo ɲiŋ keta tooɲaa le kono, wo le ye na Gambiya loota. Dookuwo mu dookuwo doroŋ ne ti. Dookuwo doo bi jee, a ka ke jawuyaa le kono, a ye ke tooɲaa tanoo kono, anduŋ a fanaŋ mu dookuwo le ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, i ye Gambiyankoolu nakari, i ye Gambiyankoolu buutee, i ye Gambiyankoolu faa. Niŋ i ye wolu fanaŋ ɲininkaa, i ka a fo i ye le ko m be dookuwo le la. Bari fo wo dookuwo si ke noo dookuu betoo ti baŋ? Fo wo dookuwo si ke noo dookuu tooɲaamaa ti baŋ? Bari moolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko siŋ suuta tili, i be looriŋ puru ka wo baatarayaa bayi n na bankoo kaŋ, ka jenkoo bayi n na bankoo kaŋ, aniŋ nakaroo niŋ konnanteeyaa. Niŋ i ye wolu fanaŋ ɲininkaa, i ka a fo i ye le ko n be dookuwolu la n na bankoo ye. Ɲinnu le be dookuwo la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa benta. Dookuwo miŋ ye a loŋ ko a niŋ n na mantaalu benta. Anduŋ ɲinnu le mu dookuulaalu ti minnu ye a loŋ ko hadamadiŋolu te i joo noo la, i la Maariyo Mansa Tallaa, wo doroŋ ne si i joo noo. Walla feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a dunta Yaya Jammeh la keloo kono, Ala niŋ a la kiilaa ye, aniŋ Gambiya kanoo, Ala subhanahu wa taala be ali joo la luŋ na, luŋo miŋ ye a loŋ ko dolaaroo ti jee, luŋo miŋ ye a loŋ ko dalasoo ti jee, aniŋ luŋo miŋ ye a loŋ ko yuroo ti jee. Anduŋ wolu le bi naa ke la jooroolu bee kuntonkoolu ti. Because wo waatoo ka a tara le ɲaalu be dewundiŋ, moo ti jee miŋ be i beeli la, kaatu ko beelilaŋ kayiti ti jee. A baraka baake Fofana. Beelilaŋ kayiti ti jee. Fofana, niŋ n pareeta n be a kii la i ye le, n na jambaaroo fele a dunta. Wala naŋ ka le ko nte miŋ ye a loŋ ko n ka tara diyaamoo la jaŋ. Puru n fanaŋ na professoolu ka tara jee le, i be n jiibee la. N na professoolu, a fele ŋa a je King Jobis dunta, ate mu n na professor le ti, niŋ a naata keloo la, Gambia la keloo la. Muŋ ne ye King Jobis ke professor ti? King Jobis, kabiriŋ ŋa ɲiŋ keloo dati wo niŋ bii teema, a be a noo le to de, a nene maŋ jiijaa. Kaatu ko, jenkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be n na bankoo kaŋ, baatarayaa miŋ ye a loŋ ko wo le be n na bankoo kaŋ, ɲiŋ maŋ kooma jiibee de, ɲaato doroŋ. Anduŋ hani bii, ɲiŋ ne ye a saabu n na programme wo programme n ka ɲiŋ ne fo, n ko, sayiboolu maŋ laa kuwo foloo dulaa la. Sayiboolu laata kuwo labaŋ dulaa le la. Baa Foodee naata ɲiŋ fanaŋ fo n ye, a ko n ye ko Paa, n ko a ye naamu. A ko n ye niŋ boroo maŋ mee, i buka kooma tuulaa loŋ. Kabiriŋ a be diyaariŋ struggle kono waatoo miŋ na, moo maŋ a loŋ jumaa le be jumaa ɲaato. Moo maŋ a loŋ jumaa le ye ŋaniyo soto Gambia ye. Moo maŋ a loŋ jumaa le be tara kaŋ, bayiriŋ Siisee la taroo buka loŋ. Bari biriŋ boroo meeta, Yaya Jammeh taata, ŋa kooma tuulaalu loŋ ne, ŋa a loŋ ne minnu be ɲiŋ struggle kono niŋ ŋaniyo la. Bari ŋa a loŋ ne fanaŋ minnu be ɲiŋ struggle kono ŋaabaroo la. Walla King Jobis, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bari ate dammaa teŋ de. Momodou Fofana bi jee le. Momodou Fofana, kabiriŋ a ye diyaamoo dati, ŋa a loŋ ne moo loŋ miŋ ye a loŋ ko kuu fuuriŋo a te a daa duŋ na jee. So ɲiŋ ne ye a saabu, n be ate fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Gambia ye ntolu le soto. Ntolu bee denta ŋa Gambia soto. Bari niŋ ntolu la kuŋ kiliŋ nafaa ye a saabu n ko n be wo Gambia nondi la Gambiyankoolu ye, n niŋ Ala subhanahu wa taala te diyaa la de. Anduŋ hadamadiŋo miŋ niŋ Ala maŋ diyaa, ite hadamadiŋo ye problemoo le soto de. Kaatu ko Ala lomu kun fayakunoo ti. Generaloo doo fele a fintita naŋ saayiŋ saayiŋ, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ keloo, niŋ a ye a tara tiya duuraŋo loŋ, ate be ke la jaatoo le ti miŋ be wo tiya duuraŋo kono. Wo le mu Ahmad Jite ti waayi. N ko ŋa moo dantannu loŋ ɲiŋ struggle kono. Waatoo doolu, n be kambenbaliyaa la kuwolu la le. niŋ wo moolu. Bari waati wo waati niŋ tooɲaa sabatita n na wo kambeŋbaliyaa siloo kaŋ, m bee ka taa finti silabaa doo le kaŋ, silabaa miŋ ye a loŋ ko i ko jee kambeŋ sila. N futata sila fatoolu to, sila fatoolu minnu ye a loŋ ko i be siyaariŋ. Ŋa jeetoo laa kambeŋbaliyaa la, n sonkata, n tambita. Moo bee kamfaariŋo taata. Bari kabiriŋ n taata fo teema, m bee hakkiloolu murunta naŋ, ŋa n siŋolu lafaa, n taata finti silabaa kaŋ, silabaa miŋ ye a loŋ ko ŋaniŋ ti jee, tili ti jee miŋ be n siŋolu jani la, jii te looriŋ siloo kaŋ. Ɲiŋ silabaa ɲiŋ, i ka a fo ɲiŋ ne kambeŋ sila. Moolu miŋ be tooɲaa la, wolu doroŋ ne ka beŋ noo kambeŋ siloo to. Bari moolu minnu ye a loŋ ko itolu tooɲaa mu i tanoo le ti, somondaa i ka diyaa le, tilibuloo i ɲoo baa neŋ, wulaaroo i taa dansoo la, suutoo i ɲoo ɲiŋ kati, walla i ɲoo ɲaatayi. Bari ŋa wo je jaŋ ne. So walla Ahmed Jite, nte moo bee too fo la noo la, jata baalu le be ɲiŋ struggle kono. Bari n ka minnu fo teŋ, wolu le mu moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ day one, i nene maŋ faliŋ. I be a nooma doroŋ, i be a nooma. Anduŋ niŋ tooɲaa naata, itolu ka tooɲaa miŋ faasaa, niŋ jenkoo keta wolu la karoo la domondiŋ, bayiri ŋa ɲiŋ ne fo n ko hadamadiŋ ti jee miŋ mu malaayikoo ti. Hadamadiŋ ti jee miŋ ye Alayaa sii. Kaatu ko Ala, ate mu kiliŋ ne ti, anduŋ Ala ka Ala kuwo le ke. Malaayikoolu ka malaayika kuwo le ke. Hadamadiŋolu ka hadamadiŋ kuwo le ke. Hadamadiŋo too fulanjaŋo, wo le mu ɲinoo ti aniŋ mistake-o. So, n ka tooɲaa miŋ faasaa, niŋ n naata a je wolu mistake-ta, n buka i neŋ de, n buka i kajafi de. Bari n ka i hakkiloolu le bulandi, ŋa i peki-peki. Bayiri duniyaa mu peki-pekiroo le ti. Niŋ i niŋ moo be siloo kaŋ, wo moo ye siloo bula, anduŋ wo moo la kuwo diyaata i ye le. Ka naa a bula a ye taa wo niŋ wo sila jawoo la. A maarii peki-peki, a fo a ye ko i ka dundi ɲiŋ siloo miŋ na, niŋ i taata fo ɲaato, a siloo buka finti, a siloo danta le. Walla a bi naa ke la taa ɲaato seŋ koomoo le ti, i bi taa le fo kilomètre 10. I lafita futa la daamiŋ, i te futa noo la wo la, i ye naa muruŋ naŋ kilomètre 10 koteŋ, wo mu kilomètre 20 ne ti. Ɲiŋ ne mu taa ɲaato seŋ koomoo ti. Haa. Saayiŋ, ŋa duŋ n na programoolu kono, miŋ be keriŋ. Ŋa miŋ too fo, n maŋ miŋ too fo, feŋ wo feŋ be katoo la ɲiŋ kuwo kono, Gambiyadiŋ wo Gambiyadiŋ be a kata kaŋ Gambiya ye tenkuŋ. Gambiyadiŋ wo Gambiyadiŋ be a kata kaŋ ŋa faliŋo miŋ ke, puru wo faliŋo ɲiŋ a ye tankayaa, a ye muruŋ, a ye n na bankoo samba n ye ko n lafita a la ɲaamiŋ. Wolu buka ke mitiŋ koolaa mitinnaalu ti. Muŋ ne ye n na Gambiya tiɲaa? I ye tabuloo busa, i ko ali naa m bee ŋa beŋ ŋa mitiŋ. M bee benta, m mitinta. I ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ. Moolu bee ye a fayiŋ-fayiŋ ɲoo kaŋ. Mitiŋo banta, i ko moo bee d'accordta le baŋ? Moo bee ko haa, n d'accordta le. Ɲininkaaroo be jumaa le bulu? Moo bee be deyiriŋ, moo maŋ ɲininkaari soto. Bakari bota jee, a taata a ye Foodee tara, a ye a ko a ye, muŋ na, n ko i ye a moyi le Jiite ye miŋ fo, n ko ate maŋ a faŋo loŋ. Ate ye a miira ntolu be soŋ na ɲiŋ na le. Walla Sira ye wuli, a ye taa faatu yaa. A ko a ye ko muŋ na i ye a moyi le Ɲima ka miŋ fo? N ko Ɲima ye a miira fo ntolu maŋ kendeyaa, muŋ na ate se ntolu ɲaa kuu noo baŋ? Muŋ na i namina taa la wo fo la Faatu ye? Muŋ na i na mitiŋ dulaa kabiriŋ Ɲima ko n lafita ɲiŋ ne ke la, wo le mu nte la miiroo ti, muŋ na i maŋ a fo a ye wo te beŋ na noo, nte ŋa a miira niŋ ŋa a ke teŋ, wo le be ke la? Bari i maŋ wo ke de. I ye i batu le Ɲima diyaamuta, i ko a ye n sonta le. Walla i ye i batu le fo Moodu diyaamuta, i ko a ye n sonta le. Walla Jiite diyaamuta, i ko a ye n sonta le. Mitiŋo banta fo ka baŋ, alitolu taata ali ye ali la mitindiŋo loo, ka ɲiŋ mitindoo ɲiŋ sabotage. Ɲiŋ ne ye a saabu na moofinduu, sako Gambia, kafoo buka taa noo, kafoo ka tu jenkeriŋ ne. A buka boyi de, bari a ka tu ɲeŋkelendiŋ ne. Anduŋ moo miŋ ye a loŋ ko a be ɲeŋkelendiŋ, niŋ i ko on your mark, get ready, go, niŋ ate maŋ i ke kuu, a kuŋo le ka taa taki feŋ na, walla a siŋo ye taki feŋ na, a ye boyi. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la, ntolu hadamadiŋolu. Bari n lafita miŋ fo la jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, Gambia, ntolu diyaamulaalu bee miŋ ye a loŋ ko m be diyaamoo la, n si a fo ko 95%. Bayiri nte ŋa diyaamulaalu miŋ bee je, 95% bee Gambia, i bee mu misilimoolu ti, i bota misilime koridaalu le kono, i bota misilime suŋolu le to. Hani ye a tara n ko democracy niŋ Islamoo te taa noo la, they are not compatible. Bari niŋ i be democracy kono, i ye tooɲaa taamandi jee, wo tooɲaa misilimeyaa te balaŋ noo la wo la. Democracy kono i be tooɲaa taamandi la ɲaadii le, wo lemu ɲiŋ ti ko, ali ŋa n foɲo ka kaŋolu laa moolu kaŋ. Ali ŋa n foɲo ka moolu kajafi, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ ke. Ali ŋa n foɲo niŋ ŋa ŋaabaroolu ke waatoo miŋ na n foota wo ŋaaba kudee la. I si a je ŋa naa ŋa kuu dundi n faŋo to, ŋa a miira fo moo le ntolu fondi ŋaaba kudee la, bari tumandoo bi jee, wo kudee miŋ ye a loŋ ko i ye a ŋaaba i maŋ a muta, wo le mu i la kayiroo ti. Moo jelu le ye kudee ŋaaba Yaya Jammeh bulu? I foota wo kudee le la, i taata i ye mooroolu sindi, i ye sadaalu bondi. Kabiriŋ i naata muru, i ye wo kudeelu soto fo ka baŋ, wo le keta i la kasaaroolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko ntolu hadamadiŋolu, niŋ i keta misilimoo ti, i sisoo kono seneyaata. I ye miŋ ŋaniya i faŋo ye, i ye wo ŋaniya i ɲoŋ misilimoo ye. Ite te Ala daani la feŋ na, Ala ye i bali. Bari niŋ Ala ye i bali miŋ na doroŋ, i si a loŋ ko wo niŋ i la mantaalu maŋ beŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala ye i bali wo le la. Wo le ye a saabu niŋ ŋa Ala daani, niŋ ŋa a soto, n si ate Ala tentu, ŋa a fo alhamdulillahi. Bari niŋ ŋa Ala daani fanaŋ kuu la, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a dii n na, a waajibiyaata ntolu kaŋ ne, ŋa muruŋ ate Ala kaŋ koteŋ, ka a tentu, ka a jayi, muŋ na ye a tinna a maŋ wo kuwolu faŋo dii n na. Ɲiŋ ne mu misilimeyaa ti. President Barrow, Ala le ye a samba naŋ ntolu ye. Bayiri bii tubaabu dindiŋo, tubaabu karandiŋo, ndeysaan. Tubaabu karandiŋo bee teŋ. Bayiri tubaabu karandiŋo doo bi jee, a naminata a la tubaabu karaŋo la, a ye Ala loŋ ne foloo. Moo miŋ duŋ ye Ala loŋ, i ye Ala fo a ye kabiriŋ a dindiŋ koridaa kono, ate wuluuta koridaa miŋ kono, aniŋ wo Ala loŋo fintita jee. Wo maarii buka ke Ala sookilaa baa ti. Niŋ n diyaamuta n ko President Barrow, Ala le ye a samba naŋ. Moo doolu ka a fo n ɲe le, ali moolu dahandi, ali Ala daa bondi politikoo to. Ala daa te bo noo la politikoo to. Bayiri makaamoo, Ala le ka wo dii. Dimbaa miŋ bee siisiita, a bee buka mala de. Dimbaa doo maŋ siisii, siiɲaa kiliŋ doroŋ i ka a je a malata. Niŋ i ye a moyi dimbaa be siisii la a maŋ mala, i maŋ esansoo le boŋ jee, walla i maŋ karasiinoo le boŋ a kaŋ. Niŋ i ye wolu boŋ a kaŋ, a ka kuma le yil, a ye mala. Walla m bee ŋa a je le Barrow, kabiriŋ i be Lawyer Ousainou Darboe ɲolu muta la, Gambia diŋolu, niŋ a maŋ ke Barrow la teeroolu ti aniŋ Barrow baadiŋolu, ali a fo n ɲe jumaalu ye Adama Barrow loŋ Gambia. Kaatu ko a maŋ place soto Gambia. A be businessoo miŋ na, moo jamaa le be wo la. i toolu maŋ bo. Bari kabiriŋ i ye Solo Sandeng muta, i ye Lawyer Ousainou Darboe ɲolu muta, diyaamoo siyaata. Ntolu doolu ko kaatu i faŋo ye boycott, kaatu a be ke la saafaaɲaa kotoo le ti. Moo doolu loota i ko hani niŋ ŋa taa karte fayoo la, a duuta, a duuta. Moolu ko UDP ye candidateolu bondi, presidential candidate. Doolu ko hani a maŋ jari i ye presidential candidateo bondi, i ye i foɲo doroŋ, bayiri Ousainou Darboe ti jee. Hani ye a tara ntolu ŋa a loŋ ne ko, kunuŋ, Ousainou Darboe ye darajoo miŋ ke, Ousainou Darboe ye loŋo miŋ ke, aniŋ Ala ye mankutoolu miŋ dii Ousainou la, moo nene maŋ si i ye a miira fo niŋ i ye Adama Barrow samba naŋ, a be Ousainou noo faa la noo le UDP. Walla fo UDP-nkoolu be bula la a nooma le. N hakiloo be a kaŋ, kabiriŋ luŋo miŋ na UDP fintita, i ko ŋa Adama Barrow le tomboŋ puru a ye ke UDP la ɲaatonkoo ti, ka i lead to the presidential elections. Moo kiliŋolu bii minnu ye a loŋ ko wolu le ka Adama Barrow neŋ bii. Kaatu ko kuwo doo fota, wo mu nendiroo le ti, hani i maŋ a fo, hani i maŋ nendiroo ke. Walla n si a fo moo kiliŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le lafita Adama Barrow la mansakundaa ye bo jee saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Wo moolu, wolu le foloo nene ko Adama Barrow, UDP buloo foota i daa la le, kaatu ko moo te Ousainou Darboe bondi la jee, i ye Adama Barrow samba naŋ. Muŋ ne ye a saabu wolu fota ko moo te Ousainou Darboe bondi la palaasoo to, i maŋ taa moo ke jee fo Adama Barrow? Kaatu ko wo waatoo la, wo maariilu be jikiriŋ Ousainou la le. Wo waatoolu la, wo maariilu ye Ousainou la keloo kalamuta le. Wo waatoolu la, wolu maariilu ye a je ko tooɲaa tooɲaa, Ousainou Darboe le be nuŋ looriŋ tooɲaa kaŋ, aniŋ Yaya Jammeh ye jankonte, hani baloo bi jee, saayaa bi jee. I laata Ousainou la, bari i maŋ laa Adama la. I ko miscalculation o loŋ. Bii, ŋa ɲiŋ ne fo, n ko Bafodee ye ɲiŋ fanaŋ fo n ye ko, n maŋ lafi, wo nene buka lafi. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bayiri niŋ i naata a jiibee bii, kunuŋ minnu ko Adama Barrow te Ousainou la palaasoo faa la noo, bii wolu le ka loo ka a fo Adama Barrow ye ko Ousainou bondi jee, a be i la haajoo le tiiɲaa kaŋ. Baadiŋolu, hadamadiŋolu, ɲoo subu domo ti jee, ɲoo waafi ti jee, moo kuŋ soto fanaŋ ti jee, bari fankuŋ soto wo bi jee le. Niŋ i maŋ moolu kuŋo soto, ite ɲanta i faŋo kuŋo soto la le. Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoolu kono loŋ ko, hadamadiŋo miŋ ka diyaamu, a ka ɲina kunuŋ a ye miŋ fo. A hadamadiŋo kalabantee daa le ka tara a la, kaatu ko moolu miŋ ka a lamoyi, wolu le ka ite moyi, ite ka miŋ fo. Anduŋ n naata muruŋ ne fanaŋ ŋa ɲiŋ fo n ko, hadamadiŋolu niŋ i be diyaamoo la, hadamadiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ, bari i buka i lamoyi niŋ jusoo la, fo i ka i lamoyi niŋ hakiloo le la. Wo hadamadiŋolu niŋ ɲiŋ diyaamulaalu ye bankeeroo ke, i ye miŋ tu kooma, i maŋ miŋ fo foloo, hadamadiŋ lamoyilaalu niŋ hakiloo la, wolu ka wo le moyi. So, ɲiŋ ne ye a saabu bii, niŋ i naata i ko n ye ko Adama Barrow, wo mu statue le ti, Adama Barrow, wo ka tara siinoolu la mitindulaa, Adama Barrow, jinoo le ka wo boyindi. Muŋ na? Kuu le be keeriŋ kuwolu to, moo jawolu maŋ miŋ laa, joŋolu bee fisamantee kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le horomoo ye a saabu bii Ala ye ɲiŋ tiloo niŋ saŋo niŋ bankoo tu ntolu ye jaŋ, miŋ keta kiilaa Muhammad Baa sallallahu alayhi wa sallam. Hani m be bii miŋ to, moolu be a tuumi kaŋ, moolu be kaŋo laa la a kaŋ, bari wolu le mu moo jumaalu ti? Wolu le mu Ala jawolu ti. N ko, Adama Barrow ye taamoo dati le de. Bari a ye mitiŋo ke dulaa foloolu miŋ to, a maŋ a fo i ye ko ali taa ali ye taa kartee fayi Ousainou Darboe la dipiteelu ye. Bayiri moolu ye ɲiŋ ne miira. Bituŋ nte maŋ a loŋ fo Mandinka kaŋo aniŋ Angalee kaŋo mu kiliŋ ne ti baŋ. Fo Mandinka kaŋo, wo le dinkata Angalee kaŋo ti. Bayiri Mandinka kaŋo, ŋa a loŋ ne, wo niŋ ŋa a miira te ke noo la kiliŋo ti. Niŋ i ye hadamadiŋo moyi a ko ŋa a loŋ ne, wo koyita a la le. Bari niŋ i ye hadamadiŋo moyi a ko ŋa a miira, wo mu miiraloo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi la, ite ka i niidiyaa kumoo le fo, niŋ wo kuwo naata ke, a niŋ i la mantaalu se beŋ. Moolu ye ɲiŋ ne fo ko, i ko, ŋa a loŋ ne Adama Barrow ye ɲiŋ taa miŋ ke, a ka taa kampeeɲoo la a faamaa le miŋ mu UDP-nkoolu ti, Ousainou Darboe. Itolu niŋ Adama maŋ kacaa. Bari Adama ye a dati le, maŋ a moyi a ko moo ye ko tayi taa i ye taa kartee fayi Ousainou Darboe la kandideetoolu ye. Muŋ ne faŋo ye a saabu alitolu ko Adama Barrow maŋ ɲaŋ na taa la too la? Adama Barrow niŋ a kampeeɲita, nte ŋa a miira a ɲanta kampeeɲi la le patiilu ye, patiilu minnu ye a loŋ ko wolu le be coalitionoo kono. Moo wo moo, bayiriŋ bii ate le mu Gambia la peresidaŋo ti. Politikoo la taarikoo kono, Gambia diŋo miŋ bulata Adama Barrow nooma, ye a welcome, ye a jiyaa, wo nene maŋ soto n na politikoo la taarikoo kono. Walla a be kummaa la le Adama ye finti a ye taa ye kacaa moolu ye. Anduŋ, a maŋ ke finti kenseŋo ti. N na bankoo la sarta kaŋo miŋ keta constitutionoo ti, wo le ko Adama ɲanta taa la saŋo kono le siiɲaa fula ka taa a la bankoo muruŋ muruŋ. Bari fo ite miŋ be siiriŋ Angleterre, walla ite miŋ be siiriŋ Spain, walla ite miŋ be siiriŋ Angola, walla America, fo ite le ɲanta a fo la Adama Barrow ye waatoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la, a ye a tara constitutionoo maŋ a fo a ye waatoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta taa la. A ko a ye le doroŋ i ɲanta taa la le, i niŋ bankoo moolu ye ɲoo muruŋ muruŋ, ali ye ɲoo fahaamu, ali ye ɲoo kontoŋ saŋo kono siiɲaa fula. Niŋ misaali fee konte ko, saŋo kono siiɲaa fula, i ɲanta le ka taa Gambia. Muŋ na a ye nte be lamoyi la ite la ka a fo n ye ko i ɲanta taa la ɲiŋ waati kaari le? Nte le be a jiibee la waatoo miŋ benta n fee, ŋa taa wo waatoo la. Bari waatoo miŋ benta ite fee, tumandoo bi jee, wo waatoo maŋ beŋ nte fee. Ɲiŋ ne ye a saabu Adama Barrow, a la too, moolu minnu ye a loŋ ko i ye a criticize a kaŋ tooɲaa, wo moolu n te i jalayi la noo, n te kuma fo la i ye noo kuma jawolu to, kaatu wo te n daalu kono. Bayiri ŋa ɲiŋ ne ke le, puru ɲiŋ kamma la, ŋa ke ko Senegal. Bii Macky Sall be dookuwo miŋ na Senegal, ntolu miŋ bee be bantaŋ bee ŋa a loŋ ne. Tili wo tili niŋ i ye Senegal la teleelu yele, i ka a je le projet kutoolu le be yele kaŋ. Senegal bi naa electric trainoolu soto la, miŋ ye a loŋ ko niŋ n maŋ hakiloo tu nuŋ, Yaya bi jee, Senegal ti naa niŋ Gambia la koteŋ. Kaatu ko i la wo electric trainoolu be i sii la le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye Senegal telee muta waati wo waati, i ka kafoo le je looriŋ, kafoo miŋ ye a loŋ ko i be Macky Sall against kaŋ, ɲiŋ ne mu multi-party system ti in a democracy. Bari i la Macky Sall kajafoo, misaali fee, a maŋ tara dookuu la, a ye ɲiŋ ne ke, a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la, a ye ɲiŋ ke, wo buka a saabu i ka a fo Macky Sall mu tukulooroolu ti walla Macky Sall mu fuloolu ti. Kaatu Senegalinkoolu tambita wo dulaa la le. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu ŋa a miira niŋ a tara moo be wo siifaalu ke la, karannaalu miŋ ka i sisoolu konkoŋ ka a tandi ko karambaloolu, wolu ɲanta tu la kooma le itolu ye tambi. I buka ɲiŋ moyi karambaloolu la de, sookoolu karannaalu, i ka ɲiŋ moyi ɲinnu le la. Walla wo kamma la, m be bula la Adama la too nooma le ka a monitoo. Bari fanaŋ m be duwaa la a ye komi n dalita ka duwaa miŋ ke bankoo ɲaatonkoo ye. Bayiri n nene maŋ duwaa Yaya Jammeh, kaatu ko bankoo ɲaatonkoo loŋ, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko kaŋo miŋ ye ate londi, a maŋ wo kaŋo mara, a naata muruŋ a ka ntolu faŋo faa. Walla Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, ntolu be kontinee la ka duwaa i ye fo Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye i tanka moo faa la. Niŋ luŋo miŋ na i ye moo faa, wo luŋ ne ali be a loŋ na ko ntolu buka hadamadiŋo, ntelu buka hadamadiŋo, m buka bula a nooma, m buka hadamadiŋo falikulu tentu, bari n ka tooɲaa le nooma, anduŋ tooɲaa le jarita ka fo, bayiri tooɲaa foolaa niŋ Ala loŋ. Moo miŋ ye Ala loŋ, i ye i koo dii Ala la, ite Maarii tuta le. So walla ntolu te n koo dii la Ala la de, n te soŋ na ŋa tu, n te n koo dii la Ala la. M be duwaa la Adama ye fo a la too, fo Ala subhanahu wa taala si a ɲiimaa samba, a ye a ɲiimaa samba naŋ. Diyaamoo te baayi la, demokarasii m be wo le kono. Ɲiŋ ne ka demokarasii diyandi, anduŋ jumaa le ka kaŋ faa demokarasii kono, wo le mu kawuyee ti. Bayiri demokarasii naata wacaa wacaa la. Demokarasii naata karisi karisoolu la. Bari niŋ m be a karisi karisi la, n na keebaa, ŋa ɲiŋ muta n na jaaranka keebaa la. A ko n se n hakkiloolu tu, n kana demokarasii karisi karisi, kaatu ko niŋ ŋa a karisi karisi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, karisitaa te tara la jee, m bi naa miŋ karisi la. So n te naa demokarasii soto la koteŋ, bari m be demokarasii tanoo le soto la, m be futa la jee le, m be jee bo la ali ɲoo to. Muŋ ne ye a saabu ŋa jee fo? Niŋ m bota wo to, baadiŋolu, n niŋ ali se muruŋ suwo kono. N na mansakundaa miŋ bi jee, bayiri ɲiŋ waatoolu fanaŋ kono, ŋa miŋ moyi, wo lemu ɲiŋ ti ko mansakundaa bundaa fula bi jee, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ luŋolu kono, ɲoomoyibaliyaa dunta i dammaalu teema. Wolu loŋ mansakundaa jumaa, wolu loŋ fannaa jumaalu ti? Wolu le mu tundoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le marata n na tankoo la, aniŋ tundoo miŋ ye a loŋ ko wo le marata n na kiitiiteyolu la. Tankoo niŋ kiitiyolu bundaalu to, ɲinnu le ka dookuwo ke. Kiitiiteelaa te a la kiitiyo tee la noo kayiroo kono niŋ i ye a tara tankaroo bundaa moolu te jee. Tankari bundaa fanaŋ te a la dookuwo ke noo la kayiroo kono niŋ i ye a tara kiitii bundaa te jee. Ɲinnu loŋ fara fuloolu ti, minnu ye a loŋ ko waati waati i jiyolu ka soo ɲoo kaŋ. Bari ɲiŋ naata ke jaakali kuwo ti. Wo jaakali kuwo, wo lemu ɲiŋ ti ko, kantaroo bundaa moolu ka kuwo ke le, niŋ a meeta siniŋ, kiitii bundaa se finti naŋ, i ye a fo i ye moolu boloo seyi, wo mu erreur le ti, walla i ye a fo ko ɲiŋ ye ɲiŋ ke le, a maŋ a fo n ye. So bii n lafita leetaroo le kii la bii. N na leetaroo mu red envelope le ti, danja. Anduŋ green light le be nuŋ jee, bari saayiŋ amber light wo le bi jee puru Honorable Mai Fatty. Ntolu niŋ i ye a je m be ɲiŋ suuta ɲaajaa taa la, Gambia mansakundaa buka ntolu joo de. Moo koteŋ buka ntolu joo, oppositionolu buka n joo, Gambia mansakundaa buka n joo. N ka ɲiŋ ke le kaatu ko ŋa n na alifaa foloolu tara le, wolu le loota ka a je ko ka tooɲaa sabatindi ka Gambiya bondi tubaaboolu bulu. Walla ŋa a loŋ ne ko kooree bee te bula noo la alifaalu siŋo nooma. Bari niŋ Ala naata mantaa beŋ miŋ ye, wo bulata alifaalu siŋo nooma, wo ɲanta a siŋo kandi la le, anduŋ a ɲanta i keekuu la le, ɲiŋ kamma la a kana bo wo alifaalu siŋo nooma. A maŋ ke ko mansakundaa miŋ be Gambiya, m be bula la i nooma le, ŋa n ɲaalu biti, i ye feŋ wo feŋ ke a beteyaata. Nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko, niŋ a beteyaariŋo keta, m be i tentu la le, ŋa i jayi, jayiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko duniyaa tonkonaanoo be a bee maamoyi la le. Bari niŋ jenkoo fanaŋ keta, walla ɲinoolu keta, m be i hakkiloolu bulandi la le, ka a tandi i be miŋ na, i si a je ko saatee fanaŋ, duniyaa bee ye wo fanaŋ moyi. Walla n lafita leetaroo miŋ kii la Mai Fatty ye, wo lemu ɲiŋ ti ko nene ŋa leetari foloo kii le, bari wo mu nuŋ brown envelope le ti. So bii m be red envelope le kii la, leetari wuleŋo. Envelope mu wuleeriŋo le ti, kayitoo mu koyimaa le ti, bari ŋa kalaa wuleŋo le taa, ŋa leetaroo safee niŋ wo la, m be miŋ kii la Mai Fatty ye. N lafita a fo la Mai Fatty ye ko, i buka bankoo taamandi ko i ka koridaa taamandi ɲaamiŋ. I buka bankoo taamandi ko i ka i fansuŋ buŋo kono taamandi ɲaamiŋ. Mai be palaasi le to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko jee kummaayaata le, niŋ hadamadiŋo loŋ, wo palaasoo ɲiŋ be ke la hadamadiŋo kaŋ koroo le ti. Ali a fo n ye palaasi jumaa le be hadamadiŋo bala miŋ kummaayaata kaŋ koroo ti? Domoroo ka duŋ niŋ jee le la, niŋ i maŋ domoroo ke, i buka baluu. Niŋ kaŋ koroo teyita, saayaa le be jee. So, Mai Fatty kabiriŋ i ye a appoint waatoo miŋ na i ko Minister of Interior, nte kundiŋo seewoota le kaatu ko muŋ ne mu? N ko Mai Fatty looyaa loŋ, a ye luwaa loŋ ne. Anduŋ moo miŋ ye luwaa loŋ, tankoo la fannaa maŋ ɲaŋ na wo jaakali la, hani a ye a tara a nene maŋ polisiyaa ke walla soojariyaa walla security-yaa. Bari ŋa Minister of Interior je le duniyaalu kono minnu ye a loŋ ko i maŋ ke police ti, i maŋ ke security ti. Bayiri ntolu la Angleterre jaŋ faŋ waati sotota musoo le mu nuŋ Home Office la minister ti, Home Secretary, Theresa May. Anduŋ a maŋ ke soojaroo ti, a maŋ ke police ti, a maŋ ke security ti. So, wolu maŋ ɲoo soto feŋ na minnu ka a fo ko i ɲanta moo le ke la Minister of Interior ti, moo miŋ ye a loŋ ko a ye polisiyaa ke. Mai si a noo le. Bari Mai be a la speed le talaa la. Mai, i be i la speed le talaa la, wo le mu i boriɲaa, i be wo le talaa la. Keebaa luwolu, luwolu maa keekuu ŋa ali boloo seyi le, wo fanaŋ mu dindiŋyaa le ti. Luwolu, luwolu a ye apologize, waatoo doolu a ka naa muruŋ a keti ke tawuntee maaɲaa le ti. Anduŋ Mai, ntolu ŋa a kata baake Gambiyankoolu. Niŋ n ko ntolu, m be Gambiyankoolu le la, minnu ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh kelendi ɲiŋ sanji 22 bee kono. Mai fanaŋ ye a kata. Bari moo wo moo be keloo kono, Mai maŋ a kata ka tambi wolu ti. Kaatu nte kundiŋo, Mai maŋ a kata ka tambi nte ti ka Yaya Jammeh kelendi. Kaatu ko muŋ ne mu keloolu daŋo ti, wo le mu hadamadiŋo miŋ be moo faa la, a be moo jawuyaa la, a be nakaroo niŋ suuɲaaroo la, i ye wo maarii koŋ i sondomoo kono, koŋo dandulaa to. Anduŋ duniyaa kono, nte nene maŋ moo koŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a tambita Yaya Jammeh la. Ŋa Yaya koŋ ne kunuŋ ko, ŋa a koŋ kunuŋ, ŋa a koŋ bii, anduŋ hani saama m be a koŋ na le. Fenteŋ a ye tiiɲaaroo miŋ ke n na moolu la Gambiya, a ye n na feŋolu kasaara ɲaamiŋ, aniŋ a ye bankoo murundi kooma ɲaamiŋ sanji 22. Walla nte te wo kanu noo la de, ŋa a koŋ ne fo koŋolu dandulaa to. Walla moo wo moo ye Yaya Jammeh koŋ, i niŋ nte be kaaɲaŋ na le, bari i te n daŋ na. So ŋa a loŋ Mayi fanaŋ, niŋ ye a tara a nene be keloo kono le nuŋ, Mayi te feŋ ke la, nte maŋ miŋ ke. Bari komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ ko duniyaa, palaasi wo palaasi, niŋ a be sotoriŋ, Ala ye moo le nii bo jee, hani ye a tara wo moo faŋo maŋ a loŋ waati jumaa le a be sii la jee. Bayiri Barrow kunuŋ niŋ i ko a ye ko i be ke la Gambia président ti, i be guard of honour ke la i ye le. Niŋ i maŋ i ke ko a se i junku. Niŋ mooroo faŋo ye a fo a ye nuŋ a te laa la i la. Bari bii a fele. Gambia guard of honour, i ka a ke ate le. So, Mai Fatty ye problème foloolu kele, problemoo miŋ ye a loŋ ko a ye biloo samba National Assembly, a maŋ a fo Justice Minister ye, anduŋ wo maŋ ke ate la dookuwo ti puru ka biloo samba National Assembly. N ko, niŋ ali be dookuwo la, consultationoo kummaayaata jee baake le. Ka ɲoo kalamutandi kuwolu la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, ministalu miŋ bee taata, i bee naata, i bee be Gambia, a maŋ tambi minista 100 la. Puru moo 100, waati wo waati m be ɲiŋ computer jamaanoolu miŋ kono, m be ɲiŋ telephone jamaanoolu miŋ kono, Gambia naata ke bankundiŋ ti. Puru alitelu dammaalu ye ɲoo moyi waati wo waati, wo ɲanta ke la kuu le ti, wo ɲanta ke la le ko ali la farida saroo. Teamwork is very important. Bari waati wo waati Mai, waati wo waati Mai, Mai i mu n na star le ti. Bari waati wo waati, waati wo waati Mai, i be i hakiloo tu la wo le to, i ye wo jindi domondiŋ. Moo bee si ke noo action man ti le. Bari niŋ i be ke la action man ti, kana a ke Bala Garba Jahumpa la action man siifaa ti. Taa ɲaato seyiŋ koomoo. Mai ye coalitionoo moolu malundi le, a maŋ mee. Ba Tambadou naata loo duniyaa bee ɲaatiliŋo la ka a fo ko ate faŋo la responsibility loŋ wo ti, a be Gambiyankoolu boloo seyi la, a be i daani la, ɲiŋ ne mu foroyaa ti. Bari i ye jawolu sawoo londi le de. Anduŋ, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko tili wo tili a ka sootaaroo le ɲini i la. Niŋ i ye sootaari kiliŋ ke wo ɲaa la, i ye fulanjaŋ ke a ɲaa la, i bi naa feŋ wo feŋ ke la i la baluwo kono, wo maŋ laa a la koteŋ. Misaali fee, ali ŋa ntolu faŋo jiibee. Niŋ n naata jaŋ, n taata kayiti ɲinoo la Home Office walla anywhere, i ye i ɲininkaa kumoolu la, i la kumoo kono, tooɲaa foobaliyaa kiliŋ fintita jee walla jenkoo kiliŋ fintita jee, i ka ite la kayitoo muta le, i ye a safee niŋ red penoo la, i bi naa feŋ wo feŋ fo la koteŋ, i buka laa a la kaatu itolu ti jee. Walla Mai, m be leetaroo miŋ kii la, wo loŋ ɲiŋ ti ko peki peki leetaroo loŋ. N te i jalayi la, n te i neŋ na, n te feŋ ke la i la, bari teki teki leetaroo loŋ. Ɲiŋ kamma la, i se i hakiloo tu. Mansakundaa le bota jee, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ ka tambi ite Mai Fatty la. I niŋ i ye dookuwolu ke jaŋ ne. A munta niŋ i ye kuu je, kuu le ye a saabu. Bari Mai, i niŋ i ye dookuwolu ke le, anduŋ fanaŋ, ite le mu Baba Jobe la lawyer ti, ite le ka taa Yaya Jammeh la mansakundaa represent United Nations, ɲiŋ kamma la i ka naa Baba Jobe, i ka naa sanctionoo laa a kaŋ miŋ mu travel ban ti. Mai, ŋa wo bee kalamuta le. Walla tenteŋ ka tenteŋ biti le, niŋ kurtu funtoolu ye loo tu i ye, ite fanaŋ ɲanta loo le tu la kurtu funtoo ye. Bari kunuŋ ntelu niŋ ite bee be exile, bii Mai ite taata suwo kono, kuwolu taa domondiŋ, domondiŋ. Ndankaŋ, ndankaŋ, moo jaapa doo mu golo. Bari suloo niŋ i ko i be a bayindi la farta, farta, farta i ye a muta, i ka naa malu le. Bayiri ite te ɲiŋ NIA samba la noo kiitiyo la. Poliisoolu buka kiitindiri ke. ɲiŋ kiitindiri siifaalu, Attorney General la office, wolu le ka kiitiyo ke. Prosecutor General be wo le to, Chief Prosecutor, wolu le ɲanta tara la nuŋ Yankuba Baji la dulaa to, puru ɲiŋ kamma la i ye keloo ke ka justice dii victimoolu la, miŋ mu Solo Sandeng ti aniŋ a la dimbaayaalu. Bari niŋ ite jompita, danko moolu ye a fo Mai le ye ɲiŋ ke, walla ɲiŋ diyaata n ɲe le, n be wo le ke la, Mai. Niŋ a sabanjanta, n be n kaŋo dii la Adama Barrow la le, a ye i dismiss. Bayiri moolu ko, niŋ i ye Mai Fatty bayi, a be a daa bondi la coalitiono to le. Kunu kiliŋ nafaa kunu kooreelu kono, wo maŋ kunoolu bali i la tiyo la. Mai, jee kummaayaata baake le. Fo n se peki peki, ntolu minnu ye a loŋ ko n be diyaamu kaŋ teŋ, moo doolu ye n tuumi ko ntolu jenketa le, n be UDP le, n be coalitiono le kono, n ko i salaam. Bari tooɲaa de, niŋ ate tilinta moo wo moo la, n be wo fo la le. Anduŋ niŋ miŋ maŋ tooɲaa jenkendi, wallaahi, ntolu te ke la noo haasidoolu ti, ntolu te ke la noo moo jawoolu ti, ŋa kaŋ lee la, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i mankutoolu ti. Bari fanaŋ, n se lafi i la ɲaa wo ɲaa, niŋ i maŋ tooɲaa taamandi, komiŋ Yaya Jammeh la tooɲaa taamandibaliyaa ye Gambiya diŋolu toora ɲaamiŋ. Mai, n be a fo la le, fo ŋa a footi ka fo. Kaatu ko ɲaalu be kuŋo kono korosiroolu la, kumoo buka domo, a ka moyi le. Walla Mai, i la sinfaalu talaa, moo foloolu minnu le ye ɲiŋ ke parta, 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 ŋa i je le. Parta partoo buka foroo wati. Parta partoo buka hadamadiŋo wati. Bayiri ŋa Baba Jobu je jaŋ ne, munaa a ye a wati le baŋ? Ŋa moo doolu je jaŋ ne, munaa a ye i wati le? Sana Sabally le. Mai, ite ɲanta walaa daa le taa la, Yaya Jammeh naata waatoo miŋ na. I kana soŋ i niŋ ntolu ye kuyaa. Ntolu le mu saafunoolu ti minnu be ite kuu kaŋ. Walla a ka i kuu ɲiŋ kamma la, niŋ i kuwo se diyaa, bari niŋ i maŋ a ke i kuu, n be jiyo landi la de, n te jiyo soo la i kaŋ de. Sana Sabally ye ɲiŋ ne ke. Yaya Jammeh la naa, paawa ye Sana Sabally siira le, a ye kuu ke a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Anduŋ ŋa a miira, wo jina koliŋ kiliŋo le be Mai Fatty feeɲoo la, paawa seleta a kuŋo la le domondiŋ. Mai, i niŋ poliisoolu ye dookuwo ke. Daŋ poliisi dookuwo to, kana jompi ye duŋ kiitii buŋolu kono, hani ye a tara i mu looyaa le ti. I mu looyaa le ti, bari Adama Barrow maŋ i tomboŋ puru i ye tara kiitii buŋo kono. Adama Barrow ye i tomboŋ ne puru bankoo ka a kanta, ka a tankandi, moo kuruŋolu minnu ye a loŋ ko i be Yaya la saatee kono, i keta saatee moolu ye porobuleemoolu ti, i muta i ye i sindi dulaa kiliŋ, Adama Barrow ye i taa wolu la. Kiitii buŋo bula Tambadou ye. Ɲiŋ noŋ siiɲaa fula ti. A maŋ ɲaŋ na sabanjaŋ na koteŋ. So, wo le mu feŋo ti n lafita ka miŋ fo Mai Fatty ye. N be a tentu la, n be a jayi la, n maŋ a kajafi, n maŋ a kamfaa, bari komiŋ n ka a peki peki le ɲiŋ kamma la, hadamadiŋolu dammaalu ɲanta ɲoo yaamari la le, hadamadiŋolu dammaalu ɲanta ɲoo peki peki la le, bari hadamadiŋolu dammaa maŋ ɲaŋ na ɲoo la kumboo daa jiibee la, a tara kumboo waatoo maŋ sii. So, Ala wo Maarii Ala ye i deemaa, bari i ko kunkono tantaŋo hakkilimaalu le ka a doŋ. Kiliŋ keta le, fula keta le, Gambiya i ɲoŋ jamaa le bi jee, minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le karanta ite ti Mai. Minnu ye a loŋ ko i la lansaariyaa maŋ tambi wolu la. Bari wolu maŋ miŋ soto, ite ye wo le soto. Niŋ ite naata wo soto, maakuu jee. Maakuu loŋ saakuu. Kunundiŋ merimeri-laa, ate faŋo le ka a faŋo la kiloo teyi. Mai Fatty, i hakkiloo tu. I mu dindiŋo le ti. Ŋa a loŋ ne i bataata le, sanji joli i be siiriŋ banta. I ye i la feŋolu taa, i be siiriŋ banta. Niŋ Ala naata i la duwaalu jaabi, a be i teskaa, a ye makaamoo dii i la. A loŋ ko makaamoo be nuŋ moo doolu le bulu nuŋ minnu ye a loŋ ko i ye ite batandi. Walla i ye makaamoo miŋ dii ite la, wo ɲanta ke la ite walaa daa le ti, ka a je ko i ye i sinfaalu loŋ, i ye a loŋ i be i siŋo loo la muntoo le, kaatu ko ite be dulaa le to, dulaa miŋ ye a loŋ ko jee be ɲankariŋ baake. Niŋ i taata niŋ teŋ maafaŋo la, baransaŋolu le be wo to. Niŋ i taata niŋ teŋ maafaŋo la, wulubuwolu le be faariŋ wo to. Niŋ i taata jaŋ maafaŋo la, baabaa le be i ɲaato, niŋ i bulata wo to i be tuu neŋ na le. Bari niŋ i murunta niŋ i kooma la, taakaa le be wo to. So ɲiŋ feŋolu ye moo miŋ taa i ye a kuru, wo maarii ɲanta hakiloo tu la le, hakili tuwo le ɲanta wo maarii la. Walla m be duwaa le fo Ala subhanahu wa taala si i hakiloo yele. Niŋ a ye i hakiloo yele, ite faŋo ye loo, i ye i la sinfaalu jiibee, i ye a je ko i be boroo miŋ na, wo boroo le kandita Gambiyankoolu ti, boroo talaa i niŋ m bee ŋa tara the same level. Bari m bee be kuluŋ kiliŋo le kono, Nuhu la kuluŋo. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ kuluŋ kono, a bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. Walla ali ŋa wo tu jee ka a fo nte le ye ɲiŋ ke, nte le ye ɲiŋ ke. Ŋa a loŋ ne ite loŋ minista ti Interior. Bii niŋ a kuyaata, feŋ wo feŋ naata Gambia miŋ ye n na tankoo tiɲaa, m bee be a fo la le mayi. Bari niŋ tankoo fanaŋ sabatita, m bee be a fo la le mayi. I ɲanta miŋ ke la, i maŋ wo ke, bari i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, i ka wo le ke. So, jelu mu korositaalu ti, mayi faa ti de? Kaatu ko, ite ɲanta IGP muta la, Yankuba Sonko, i ye a sindi i ye a ɲininkaa. I ɲanta poliisi keebaalu kumandi la, i ye i sindi i ye i ɲininkaa. Bari i maŋ wo ke. I niŋ Yankuba Sonko be boriŋ boriŋ na dulaalu to. I niŋ ɲiŋ poliisi keebaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ Gambia, feŋ te keeriŋ i maŋ miŋ ke Yaya Jammeh ye. Bari n ko ali ye a je le nomination luŋ, ŋa poliisoo je, poliisoo miŋ ye a loŋ ko ASP loŋ, n te a too fo la. ASP poliisoo, Assistant Superintendent. Lawyer Ousainou Darboe naata Brikama puru ɲiŋ kamma la ka naa a la candidateoo jiibee miŋ be nominate kaŋ Brikama. Poliisoo keta kaɲeleŋ mansoo ti ka denkiloo laa Lawyer Ousainou Darboe ye, a niŋ a la uniformoo. Anduŋ wolu loŋ poliisoolu ti nuŋ minnu ye a loŋ ko i ka a fo moolu ye ko Lawyer Ousainou Darboe mu moo jawoolu le ti. Bari wolu ŋa poliisoolu je le, ye doo ko, "Please leave Mai Fatty." N ko, Gambia, ŋa a loŋ bii, ali kana soŋ moolu ye bolu ali la. Ŋa moo jamaa le fo jaŋ de, minnu maŋ a ke kuu. Mai maŋ ke annabiyomoo ti, Mai mu hadamadiŋo le ti, a be Adama Barrow la mansakundaa le kono. Ntelu te soŋ na Mai Fatty ye Adama Barrow la mansakundaa tiɲaa ye tookuyaa la fannaa la. Bii a jiibee a ye tookuyaa miŋ laa mansakundaa kaŋ. I ka a fo n ye ali Mai Fatty tu jee, please leave Mai Fatty alone. N be Mai tu la jee ɲaadii le? I ko niŋ kankuraŋo ye i baamaa faa, niŋ i ye tuŋ wulaŋo je, i ɲanta loo kuu la le de, kaatu a si ke noo kankuraŋo ti le. Fo a ye koyi i la ko ɲiŋ mu tuŋo le ti. PPP mansakundaa ŋa wolu le bondi jee jenkoo kono. Bii niŋ i ye a je faŋ wuuroo be siyaariŋ, a fo n ye muŋ ne ye wuuroo siyandi. Kaatu ko PPP la ɲiŋ moolu, i niŋ i la dimbaayaalu misaali fee, n maŋ a fo a bee de. Wolu dalita muŋ ne la Jawara la mansakundaa kono, ka a bii ka i diŋolu kii karaŋo la? I niŋ moolu miŋ kata, i niŋ i bee jiita karambuŋ kiliŋo to, ite le faŋo hakiloo diyaata ite ye i daŋ examoo la. Ite maŋ kapentaayaa dookuwo soto, niŋ i taata i ka wolu tara siiriŋ Central Bank, i ko i be kodi diyolu la. I taata Commercial Bank, i ye i tara jee ko i be kodi diyolu la. Biriŋ Adama Barrow gaɲeeta, n maŋ wo moolu miŋ moyi struggle kono, naata i moyi siiɲaa kiliŋ, i ko ɲoo ye ko, "We have decided." Ɲinnu loŋ Jawara la wo moolu ti de, ali ali hakiloo tu de. Ɲinnu le ye Jawara domoŋ domoŋ, i ye a domoŋ domoŋ fo i ye a baŋ fereŋ. Haa. Adama Barrow kabiriŋ i kidita Amerika, moo jelu le bota jee miŋ kidita i taata Gambia? Kabiriŋ i futata, because Adama Barrow maŋ ke itelu fee ko Jawara loŋ ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu PPP le ti. I naata muru i ye Ousainou Darboe je kabinetoo kono, hani i ye a tara i maŋ any clue soto, i dammaalu seyita naŋ Amerika, i ko ɲoo ye ko saayiŋ mansakundaa be Ousainou ne bulu. Kaatu ko i ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe ye i baŋ PPP la jenkoo to le. Niŋ i ye a tara Ousainou Darboe mu tribalistoo ti, tonnaa a be tara la PPP le. Muŋ ne ye a bondi PPP? Jenkoo le ye a bondi PPP. Niŋ i ye dookuwolu miŋ dii Mama Fatima Singhateh la, a ye i ke, Ousainou Darboe ko ate te wo dookuwolu ke la, kaatu ko ate ka wo dookuwo ke Ala niŋ a la kiilaa le. So PPP nkoolu, minnu ye a loŋ ko i te PPP saayiŋ, because PPP wo te keeriŋ. OJ dammaa le be PPP. So PPP nkoolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ Yaya Jammeh bankoo taa, minnu borita. Yaya Jammeh bankoo taa, i bee borita, i fintita. Kabiriŋ Adama Barrow ye bankoo taa, i bee ko ɲoo ye ko we have decided, i niŋ Bori Baa taata, i ye a miira fo niŋ fanoo keta i buka taa la Quadrangle le, i dalita miŋ na, a naata le fendiŋ na, i ye a dii le i taa. I ye a miira i buka scholarshipolu taa la le ka a dii diŋolu la. N ko, wo banta le, loolu du fi muna amaat. Déedéet. Wo banta le fereŋ. PPP la era banta le, ɲiŋ ne ye a saabu i ko kuu kendoolu, kuu diimaalu, niŋ wolu taata fo i danta, wolu buka muruŋ naŋ noo i ye diyaa ko i be nuŋ diyaariŋ ɲaamiŋ. Hadamadiŋolu ɲanta ɲiŋ ne fahaamu la. Haa. So, niŋ Jawara be wo kono, moolu le loota i ye Jawara against. Fo Yaya Jammeh naata wo kono. Jawara la ɲiŋ moolu bee borita. Adama Barrow siita, i bee taata jee, i maŋ dookuwo soto, i bee murunta noo, saayiŋ wolu le be looriŋ, i keta Adama Barrow jawoo ti. Waati jumaa le Adama ye a dati? Kunuŋ. Yaya Jammeh dulaa miŋ bee tiɲaa sanji 22. Adama Barrow naata kunuŋ kunuŋ. Ali ko wo ɲanta Yaya Jammeh la wo miŋ bee tiɲaa, a ɲanta a bee loo la le, ka bo kunuŋ ka naa bii to. Wo si ke noo ɲaadii le, niŋ i ye a tara haasidiyaa le ti jee? So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ ŋa moo je fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh la tajiranteelu muruyaata domondiŋ. Niŋ ŋa moo je fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ Jawara la wo sunkaɲoo doolu muruyaata domondiŋ, n be diyaamu la de, n te tu la jee de, democracy le naata. Kaatu ko ntolu be diyaamu kaŋ ne before democracy. So, dictatorship maŋ deyindi noo, muŋ ne ye a tinna democracy be n deyindi la? Jee le mu ɲininkaari taa ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i lafita ŋa n deyi, dictatorship maŋ ntolu deyindi noo. Muŋ ne ye a tinna democracy be ntolu deyindi la? No. So, niŋ n be tooɲaa le fo la, n be n hakiloo bulandi la kunuŋ na le miŋ keta. Kunuŋ, miŋ ye n batandi. Ŋa naa ŋa wo niŋ bii taa taa ŋa i tenteŋ. I si a je kunuŋ taa, miŋ ye i kalaŋ kunuŋ na, niŋ a naata bii, a ka a bee kalaŋ naŋ ntolu la, n be a fo la a ye ko hani de, a te ke la jaŋ, ŋa kunuŋ taa je le fo ka baŋ. Ŋa a loŋ dindiŋ jamaa bi jee i maŋ kunuŋ je, bari keebaa jamaa fanaŋ bi jee i kunuŋ je le de. So, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Mai Fatty niŋ a maŋ a ke kuu, n be a fo la a ye le. Ousainou Darboe niŋ a maŋ a ke kuu, n be a fo la a ye le. Halifa Sallah niŋ a maŋ a ke kuu, n be a fo la a ye le. Adama Barrow faŋo niŋ a maŋ a ke kuu, n be a fo la a ye le. Bari right now, n maŋ sootaari je wolu la, muŋ ne ye a tinna n be a fo la i ye? Adama Barrow, n te feŋ fo la a ye, Ousainou Darboe, n te feŋ fo la a ye. Bari Ousainou ye kaŋo laa a kaŋ jaŋ ne, wolu maŋ naa ke tooɲaa ti. Mai duŋ i ka kaŋolu miŋ laa a kaŋ, wolu ka ke tooɲaa le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu Mai Fatty fo ŋa diyaamu a ye. Bari ɲiŋ diyaamoo maŋ a saabu ko ŋa a koŋ ne walla n maŋ lafi Adama la mansakundaa la. Hani, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakiloo la. I ko jaba diŋ kiliŋ, niŋ a tolita jaba bootoo kono, a ka jaba bootoo bee le tolindi. So ali ŋa n hakkiloolu tu wo to. Haa, ali ŋa n hakkiloolu tu wo to de. Ali n kana hadamadiŋolu taa ŋa i jiibee, ŋa i tentu, ŋa bula i nooma blindly. Bari ali ŋa hadamadiŋolu jiibee, mankutoolu, i keebaaroolu, ŋa wolu tentu, ŋa wolu kajafi. Hadamadiŋo faŋo maaruufoo buka ke noo jawumaa ti. Hadamadiŋo maaruufoo, Ala ye ntolu dadaa le, a ye n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, walla wo dadaaroolu kono Ala maŋ feŋ jawu ke jee. Feŋ betoo doroŋ a ye wo le ke jee. Ɲiŋ ne ye a saabu hadamadiŋo si jawuyaa ɲaa wo ɲaa, a yeloo ka boroo miŋ ke, hadamadiŋ betoo yeloo ka wo boroo le ke. A la niijiyo ka beat miŋ ke, the beat rate, wo hadamadiŋ betoo fanaŋ taa ka wo le ke. So, Ala maŋ hadamadiŋo la dadaa ɲaa to, Ala maŋ jawuyaariŋo ke jee. Bari hadamadiŋo faŋo ye miŋ bii a ye a ke a kuŋo kono, A be ko le ko kaba kenseŋo, niŋ i ye tuloo ke jee ko tulu kaboo loŋ, bari kaboo loŋ. Niŋ i ye liyo ke jee ko lii kaboo loŋ, niŋ i ye karasiinoo ke jee ko karasiina kaboo loŋ. So hadamadiŋ fanaŋ niŋ i ye beteyaa ke jee, i be a fo la moo kendoo loŋ. Bari wo beteyaa le kono, niŋ luŋo miŋ na i ɲinata filoolu keta, i be a fo la bii de a ye mistakeoo le ke. Anduŋ niŋ mistakeoolu keta, maŋ ɲaŋ na ɲoo falikulu tentu la, ɲanta ka tooɲaa le fo ɲoo ye, bayiri i baadiŋo. Niŋ i lafita ka i baadiŋo faasaa, tooɲaa fo a ye, wo le mu faasaaroo ti. Bari kana tooɲaa nakari. Haa. Niŋ n bota wo to fanaŋ, Amerika. N ko, n lafita alitolu le ɲininkaa la bii, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ. Haa, alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu be nte jiibee kaŋ. Haa. N ko, muntoo le mu diaspora ti? Niŋ i ko Gambiyanoolu be diaspora le, muntoo le mu diaspora ti? N be moolu lamoyi la, hani a tara a be ke la miniti 2 ti. Wallahi, n lafita a loŋ na le muŋ ne mu diaspora ti. Bayiri nte maŋ a loŋ de muntoo le mu diaspora ti. Nte wo maŋ jee loŋ de. I ko Gambian in diaspora, wolu le ye Yaya Jammeh bondi. Gambian in diaspora, i ko wolu le ye Yaya Jammeh bondi i la kodoolu to, i daalu to, i la katakuwolu to. Jumaalu le mu Gambiyanoolu ti minnu be diaspora? Diaspora be muntoo le? Nte maŋ jee loŋ, ali m maakoyi. Muntoo loŋ diaspora ti? Ŋa Angleterre loŋ ne, ŋa Spain loŋ ne, ŋa Sweden loŋ ne. Bari muntoo le mu diaspora ti? Ali m maakoyi, n maŋ jee loŋ. Ko America is the headquarters of diaspora problem. N lafita diaspora le loŋ na, diaspora. Hey. N ko, i ko diaspora. Ɲinnu le ye Gambia bondi. I ye kuu wo kuu fo, i si ko ntolu diaspora ye a kata le. Bari niŋ diasporankoolu taata fo i ye i faŋolu je, fo i ko ntolu ŋa a kata le, ntolu le ye Yaya Jammeh bondi. Diaspora maŋ karte fayi, Yaya Jammeh karte le ye a bondi. Karte wo le ye Yaya Jammeh bondi. So walla n maŋ ɲaŋ na ɲina la suukononkoolu la, niŋ ŋa a miira fo diaspora wo le mu Gambiyanoolu ti, Gambiyanoolu minnu ye a loŋ ko i fintita banta. Bari niŋ i ko Gambiyanoolu miŋ fintita banta, fo Gambiyanoo miŋ bee fintita banta, a bee be Amerika le baŋ? Bari ali ka ɲiŋ coocoolu miŋ bee moyi, ali ka ɲiŋ buruhahaalu miŋ bee moyi, kacoolu la ɲiŋ bantaŋolu to, kacoolu be kuma la i maŋ i deyi noo. A bee taata a naata Gambiyankoolu loŋ minnu be Amerika. Gambiyankoolu miŋ be Amerika, ali ŋa tooɲaa fo, ŋa m buloo loo yitoo kaŋ, niŋ m maŋ m buloo loo yitoo kaŋ, n niŋ Ala te diyaa la. Waatoo siita le. Amerika, m maŋ a fo a bee de. Bari Amerika ye problemoo le inherit Amerikankoolu faŋo bulu. Niŋ m maŋ hakkiloolu tu, wo Amerika niŋ ka i lamoyi la, wallahi, i be Gambia jani la. But thank God, Gambiyankoolu buka i lamoyi Amerika la. No, no, no. I buka i lamoyi. Bari nte niŋ moo jamaa le ka diyaamu. Bari niŋ i ye i moyi, i si a fo i ko Gambia bee ka i lamoyi ntolu le la. Gambia buka alitolu lamoyi. Because ali ka miŋ fo a buka diyaa Gambiyankoolu ye. Moo dantaŋ ne ka alitolu lamoyi moolu kono. Wo fanaŋ daliila jamaa le bi jee ka alu lamoyi minnu la. Bari muŋ ne ye a tinna Amerikankoolu ye i faŋolu samba, ye i faŋ ke diaspora ɲaato, ko ntolu ye itelu le toloŋ, ŋa i ke n na alikaaloolu ti? Niŋ i naata Angleterre jaŋ, ɲiŋ problemoo ti jaŋ ne. Niŋ i taata Sweden, ɲiŋ problemoo ti jee. I taata Spain, ɲiŋ problemoo ti jee. Anduŋ ntelu le sutiyaata i ti Gambia la, because niŋ a duuta ntolu ka bori Gambia le, ŋa taa ŋa karte fayi ŋa muru naŋ. Bari itolu. Bari waati wo waati Amerikanoo be problemoo la doroŋ, Uncle Sam, Uncle Sam, ali ali hakkiloo tu. Bari niŋ i naata a jiibee misaali fee, ali tubaaboolu faŋ kono jiibee. Amerika le semboo warata tubaabu duu bee ti. Bari Amerika tubaaboo le hakkiloo dooyaata tubaaboo bee ti tubaabu duu. Ali ŋa wo tooɲaa le fo. Alitolu miŋ be Amerika, ali ye a loŋ ne. Ntelu fele jaŋ Angleterre, n niŋ tubaaboolu le ka tara ɲoo kono. Tubaaboolu hakkiloo be diyaariŋ, tubaaboolu be n fee waati wo waati, i bi taa yayi, i ye ali loyi, i bi taa i bi naa. Bari ali American tubaaboo jiibee, niŋ a maŋ ke kodoo ti, aniŋ masiŋo, a maŋ feŋ loŋ a la baluwo kono. Aniŋ ka semboo taa ka tooɲaalu nakari, Amerika tubaaboolu ye ɲiŋ ne loŋ. So alitolu minnu ye a loŋ ko ali bota Gambia, ali taata Amerika, dukare, ali ka naa, ali tembe Amerikankoolu fee. Niŋ ali ye wo ke, ali be Gambia jani la le. Ŋa a miira ali ɲaa be Donald Trump la le. Fo ali naata ɲoo la? Fo ali naata ɲoo la, Donald Trump, ali naata ɲoo la jee? Bari niŋ i ye a je n ko Amerika le, Amerika tubaaboo le hakkiloo dooyaata tubaaboo bee ti. Ali Amerika tubaaboolu jiibee de, i laata miŋ na, i ye wo doroŋ ne loŋ. I ye wo doroŋ ne loŋ de, i laata wo le la, anduŋ semboo le be i bulu. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i ye kuu muta, duniyaa bee se i daani, i te soŋ na wo kuwo bula la. Donald Trump jiibee, ŋa a miira ate le ali la ɲaatonkoo ti. Donald Trump, a ye kuwo miŋ muta, a ko misilimoolu te taa Amerika, duniyaa bee ye a daani. Saatee bee fintita, wuuroolu keta, demonstrationolu keta, a ko a be wulenke. Niŋ a maŋ ke luwaa ti, tonnuŋ bii misilime te taa Amerika. Bari a fele, Obama ye feŋolu miŋ bee samba naŋ feŋ kendoolu to. A fele, a ko a be wo feŋ kendoolu bee taa la, a be i bee buruka la, alitolu Amerika tubaaboolu ye, aniŋ alitolu Amerika siilaalu. Bari muŋ ne ye i hakkiloolu dooyandi wo tubaaboolu, kaatu ko muŋ ne mu, itolu ye Donald Trump loŋ ne ko niŋ a naata a be wo le ke la, anduŋ i tawuta le i ye kartee fayi a ye. Bari niŋ i ye i ɲininkaa, i ka a fo le ko, moo jamaa ye kartee fayoo boycott le, moolu miŋ ye kartee fayi a ye, a la moolu loŋ, bari moo jamaa be Amerika, i maŋ soŋ ka taa kartee fayoo la. N ko, ali maŋ ɲaŋ na wo fo la niŋ a ye a tara ali hakkiloo warata. Kaatu ko, niŋ a ye a tara alitelu lafita Donald Trump stop la nuŋ a la ɲiŋ kalabanteeyaa la, niŋ a la ɲiŋ kuu kalantaŋolu la, tonnuŋ ali bee le be finti la, wo tubaaboolu feŋ wo feŋ ye a loŋ ko Donald Trump la kuwo maŋ diyaa, a te sii la suwo kono. A be finti la le a ye taa kartee fayi. Bari i la wo suu kono siyo, wo le ye Donald Trump gaɲendi instead of Donald Trump la moolu miŋ ye kartee fayi a ye. I maŋ a je bii a be ɲaamiŋ? So ntolu la moolu, niŋ i naata i ye i miira, misaali fee ntolu, Amerika, n maŋ a fo ali bee, dukare, walla ali hakkoolu boyindi n ɲe, n maŋ a fo ali bee de. Bari Amerikanoo ye ntolu la Gambiyanoolu dalindi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, kurtubaa ye duŋ, dendikabaa ye duŋ, mbuurubaalu ye saŋ, feŋ wo feŋ a be wariliŋ ko landa farisoo. Feŋo bee be wariliŋ ko landa farisoo, niŋ i ye kurtoo doolu je, walla niŋ i ye kurtoo doolu je, ko daabaa kurtoo le be i la. I ye taa, i ko i ka taa booga le saŋ, ntelu la jaŋ i ka booga saŋ ne. A ye tara i bulu siloo kono, janniŋ i ka jii boosoo to, i ye a domo, i ye a baŋ. Bari itolu, niŋ i ye booga saŋ, a ka ke landa farisoo le ti de. Ntelu si wo domo le, montaroo waati saba, ntelu miŋ maŋ tariyaa domoroo la. No, niŋ n ko Amerikanoolu, walla Gambiyankoolu miŋ be Amerika, n maŋ a generalize de. N ko Gambiyankoolu miŋ be Amerika, i be waca waca la. Ɲinnu ye a miira fo ntolu la struggle, itolu le taa mu. Itolu le ka lafi ka loo ka decisionoo make ntolu ye ka a fo we Gambians in the diaspora. Fo ntolu miŋ be America, fo ntolu miŋ be Angleterre jaŋ, ntolu maŋ tara diaspora? Ntolu niŋ alitelu te kuu kiliŋ. Minnu be Sweden, i be diaspora le. Minnu be Spain, i be diaspora le. Minnu be Mozambique, i be diaspora le. Minnu be Angola, i be diaspora le. Minnu ye a loŋ ko i be Sierra Leone, i be diaspora le. Minnu be Saudi Arabia, i be diaspora le. Bari niŋ ali loota ali ka a fo n ye ko haa, ntolu, i ye a loŋ Gambiyankoolu bee le ko, Gambiyankoolu bee ko teŋ ne, Gambiyankoolu bee ko teŋ, Gambiyanka jumaalu? Ali wo le fo moolu ye. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, media is a vehicle that transports ideologies. Bari ideology ye alitolu ka miŋ duŋ ntolu la, a te taama la kaatu ko muŋ ne mu. Ŋa koyimaa je le, ŋa finmaa je, ali ye ɲuŋ naŋ finmaa la, ali naata ali ye a landi koyimaa kaŋ, ali ko n ye ko ɲiŋ ne mu koyimaa ti, a tara ntolu mamaɲolu ye a tandi n na le ko koyimaa niŋ finmaa maŋ ke kiliŋo ti. Muŋ ne ye a tinna m be ali lamoyi la ali la? So, jeelu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata baake, ali ŋa wolu tu jee, n dammaalu ye ke kiliŋolu ti, n se mee Amerika ɲaa wo ɲaa, n te ke noo la Uncle Sam ti. Ali se mee Amerika ɲaa wo ɲaa, ali te ke noo la Uncle Sam ti de. N ka ali ye a moyi le Donald Trump lafita ali bee deport la. Muna ali ye wo moyi le? Ali ye wo moyi le. Ali diyaamoo talaa. Niŋ Donald Trump ye ali deport, ali taata Gambia, ali ɲanta sii la daameŋ, alitelu ye jee jani. Ali siidulaa si naa problemoo fee naŋ. Haa. Ali siidulaa be problemoo fee noo naŋ ne de. Kaatu ko ali be daamiŋ jee maŋ ke ali yaa ti, jee mu wandiyaa le ti. Anduŋ i se mee wandiyaa ɲaa wo ɲaa, i buka ke noo wandi diŋo ti, i ka ke noo i la wuluulaa dammaa le diŋo ti, i buka ke noo wandi diŋo ti. Bari moo doolu ka mee wandiyaa le de. Waatoo doolu i se mee dulaa to, fo wandi faŋo ye i neenee a ko n diŋo le ite ti, fenteŋ kumoo teŋ doroŋ. Bari wandi miŋ ka a fo ite ye n diŋo le ite ti, n kaaɲanta le, bari tekitekoo wo te keeriŋ. I ye Amerika tubaabu koyolu miŋ muta, ali ye i je le, Amerika mansakundaa ka ke ɲaadii le. Amerika diŋolu moo jelu le ka wuli, tubaaboolu minnu ye a loŋ ko i ka demonstrationoo ke i ye? Bari alitolu naata, ali ye ali faŋo neenee, moo miŋ bota Tubaakuta, moo miŋ bo ko Kiti, moo doo miŋ ye a loŋ ko wo bota Kubune le, ɲiŋ moo doo miŋ ye a loŋ ko wo bota muntoo le, Bakari Sambuya. Wo taata sii Amerika, a ye ɲiŋ kurutu baa duŋ, a ye dendika baa duŋ, a ye ɲiŋ fenke baalu duŋ, a ye booga baalu domo, fo siisaaŋ a ye ɲiŋ jii sumaa baalu miŋ. A ka loo a ka a sisoo konkoŋ, a ka a fo ka, "Me, I don't mind, me, I'm an American citizen." You are an American citizen, you. Masiiboo keta le. N ka i moyi rajoolu to i ka tara a fo la ko, haa, you know, man, me, I'm an American citizen, man. You know, man. N ko, moo miŋ wuluuta kucaa fee kono, i siŋolu taata meŋ timbinkuroo kono, i ɲiŋolu taata faliŋ mampate kati dulaa. Ite se ke noo Amerika diŋo ti ɲaadii le? Ali ŋa ɲoo neenee bula. Ali ŋa ɲoo neenee bula. Ali ŋa deŋ ŋa yaa dadaa. Niŋ i ye a je, alitolu be hame la ka sii Amerika, fo ali ka ali sisoo konkoŋ ko ntolu mu Amerikanoolu le ti. Man. Nte i la wo faŋ ka, so, no, no, no. Amerikanoo faŋo, Gambiyankoolu be Amerika, n maŋ a fo a bee de, bari doolu la kibiroo warata baake, wolu ɲanta wolu peki peki la le, haa. Hani i be diyaamoo la Mandinka kaŋo. N taata n baamaa jiibee le, man. Haa, muŋ man noo wo ti? Ali nte diyaamu la, i ka munta i maŋ Mandinka kaŋo moyi, walla i maŋ Suruwaa kaŋo moyi, walla i maŋ Joolaa kaŋo moyi. You know, kuwo bee be, man, a bee keta Amerikanoo ti. A bee keta Amerikanoo ti. Niŋ miŋ diyaamuta, doolu faŋ bi jee ka struggle le, ntolu faŋ ka a loŋ ne ko ate wo de, a la accentoo maŋ koyi baake. Bari i se a moyi i be struggle la. You know, bilaay man, du ma demee, man, you know, so, oh my God. So, ali ŋa yaalu topotoo. Niŋ m maŋ yaalu topotoo, ali ka kibiri wo Amerika miŋ na, Amerikanoolu le ye a dadaa ye naa atolu bula jee. America in the 20s. Ali ye wo karaŋ ne baŋ? America even in the 80s jaŋ. America in the 60s. Martin Luther King ɲolu le. Haa? Nina Simone ɲolu le. Rosa Parks ɲolu le. Wolu le loota ye keloolu ke, moo jelu le niyo tuta wo kele dulaalu to? Bii alitelu naata ali bulata wolu la tinee kono. Muŋ ne ye a tinna alitelu te keloo ke la Gambia ye, ɲiŋ kamma la ali diŋolu ye bula wolu la tinee kono? Bari ali be keloo ke la Gambia ɲaadii le? Ali be tooɲaa le sabatindi la, ali ye i foɲo faŋ kotoo la kawuru sadaa. M baadiŋ doolu ko n kana a fo kawuru sadaa, because ate bota Kawuru le. Ali ye i foɲo kawuru sadaa la waati waati faŋ koto. Wo maŋ ɲaŋ na ka, wo te n samba la daa wo daa. Wo te n samba la daa wo daa. Ali ŋa soŋ ŋa sadaa le bondi, ŋa sadaa dii moolu la. Bari n kana sadaa bondi ŋa a dii n faŋolu la. A te beteyaa la noo. Ite ko, nte loŋ, walla moo doo te a soto la. I ye kudee ŋaaba, i foota. i ye diyaamoo ke. I ye kudee doo ŋaaba, i foota, i ye diyaamoo ke. I ye kudee doo ŋaaba, i foota. Niŋ i maŋ i hakiloo tu, kudee ŋaaba naaninjaŋo, i karakutoo le ka kuma kuruj. Anduŋ Amerika duŋ niŋ i karakutoo kumata woto, niŋ Ala maŋ mantaa bee, kulu bulandilaa te woto de. Anduŋ keebaa miŋ ka kulu bulandoo ke kanilaa, wo keebaa ti jee saayiŋ. Hani a tara Yaya Jammeh naata sulu saajii maa, a ye faniyaa le fo ɲaa, niŋ a ye wo daa kalaba, a ka ate ka jaararoo le ke. Yaya, a ka ate ka jaararoo le ke, bari nene maŋ a la suŋ bulandi noo, a ye faniyaa fanaŋ fo n ye ka a tandi Kanilai keebaa miŋ ka jaararoo ke, ko doolu ko wo le mu a faamaa ti. N ko i ye muŋ to, wo maŋ ke a faamaa ti de. Yaya maŋ wo faŋo horoma, wo maŋ ke a faamaa ti. N ko a ye wo le diŋolu faa, Haruna Drammeh, Masi, sorry, Haruna Jammeh ɲolu, Masi Jammeh, Jasaja ɲolu, ŋa a miira wo le diŋo mu wolu ti. Muŋ na ate le maŋ i faa, Masi Jammeh ɲolu, Masire Jammeh ɲolu. So Yaya te ke la noo, a faa te ke noo la wo ti. Haa. So niŋ n bota wo kono, Amerikanoolu, ali ali hakkiloo bondi n ye, n maŋ a fo Amerika. Tooɲaa, tooɲaa, Gambiya diŋolu be Amerika le minnu ye a loŋ ko dañoo daan seen doole. Gambiya diŋolu be Amerika le miŋ ye a loŋ ko they are very productive. Anduŋ ŋa a je le ko wolu, waati wo waati, ɲiŋ mansakundaa suulata wolu la le puru a niŋ wolu ye dookuwolu ke. Wolu te baŋ na Amerika kono. Minnu ye a loŋ ko itolu maŋ i faŋolu je ko itolu mu Uncle Sam le ti. Minnu ye a loŋ ko i maŋ i la diyaamoolu faliŋ, man, no. Wolu tuta i ɲaama le. So wolu, definitely, wolu ye palaasoo soto Gambia le because ŋaniyo loŋ, anduŋ wolu be daa wo daa i ka Gambia le miira, i ka Gambia la ɲaatotaa le miira. Wolu buka i fansunkuŋ kiliŋ nafaalu jiibee. Kunuŋ, i ko Joolaalu. Bii, janniŋ i be a fo la Mandinkoolu faŋ, i niŋ miŋ foloo naata, i ko Ousainou Darboe ye safeeroo le ke. I ko i be tubaabudunkoolu bee deport la. Wo maŋ taa noo. I ko Ousainou Darboe, ate le balanta ka duŋ coalition o kono. Wo fanaŋ maŋ taa noo. So saayiŋ i ye a coin, i ko Mandinka mansakundaa loŋ. Wo fanaŋ te taa noo. Kaatu ko, Mandinkoo bee niŋ moo bee le denta. Moo bee niŋ Mandinkoo le denta. Gambia ntolu maŋ siikuu loŋ. Gambia ŋa wo fo le, n ko ntolu maŋ siikuu loŋ de. Sir Dawda Kairaba Jawara. Keebaalu minnu ye a loŋ ko wolu le ye seeloo teyi. Keebaalu minnu ye a loŋ ko wolu le ye bayisikuloo borondi komboɲolu to. Niŋ i naata a jiibee PPP, doobaa kafoo loŋ. PPP maŋ ke tendaato kafoo ti de. Ɲiŋ ne ye a saabu i ko a ye People's Protectorate Party. Because moolu minnu ye a loŋ ko i be santoolu to doobaalu, wolu le denta i ye PPP loo, feŋ te i bulu, i ka kafuŋ kafuŋo le ke, ka PPP londi. Bari kabiriŋ Jawara naata, Jawara maŋ a je ko n ɲanta feŋo bee dii la ɲiniŋ ne la. Jawara ye kuwo bee centralize. A ye kuwo bee decentralize. Moolu minnu ye a loŋ ko moolu maŋ i bo dulaa la, a ye i samba naŋ, a ye i ke feŋ ti. So walla, niŋ alitolu moolu minnu ye a loŋ fo ali ka a fo ali be tribe dundi la politikoo kono, ali ŋa wo tu jee. Kaatu ko, i ka ɲiŋ politique, ɲiŋ tribal conflict o miŋ be moyi n na politikoolu kono, a bee ka bo muntoo le? America. America. Norway koolu doolu ye ɲuŋ America daajikoo la, i fanaŋ ye wo transport Norway. Bari moo kendoolu be Norway, wolu buka a muta i fee. Haa. Bari niŋ i naata a jiibee, seetaanoolu siyaata. Suntu niŋ Coach Pa Samba Jawo be ɲoo la. Suntu diyaamuta. Coach ye a jaabi. Coach ye miŋ fo, a ɲanta wo le fo la. Politikoo m be wo le kono. Niŋ ite ye Coach Pa, Suntu diyaamuta i maŋ wo ke, bari Coach Pa Samba Jawo la sentence wo sentence, ite ye wo muta i ye a ke n ɲe kuu baa ti. Haa, Suntu, a la faŋ, you know, saayiŋ a lafita Islaamoo le dundi la n na kuwolu kono. Suntu mu misilimoo le ti, Coach Pa Samba Jawo mu misilimoo le ti. Nte ŋa Coach safee le, n comment a la daa to, n ko Coach ye ko kana i joo Suntu la, go there and talk about the issues. Because niŋ Suntu mu politician o ti, Suntu is here to stay. So niŋ ite ko Suntu ye feŋ wo feŋ fo, ite bi taa loo la le, i ye kamfaa, walla moolu be loo la le, wo maŋ Suntu samba daa wo daa. Bari miŋ be keeriŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, let's talk about the issues. Ŋa n foɲo ka tara moolu kooma, daalaa mutoo la ke i la daalaalu fee. Kaatu ko ite maŋ haaɲi sonkoo miŋ na, Coach Pa Samba Jawo taata wo sonkoo le la. So i ka miŋ, you are not even doing justice to Coach Pa Samba Jawo. You are not doing justice to him. Because Coach Pa Samba Jawo, ŋa a loŋ ne from the beginning, a niŋ moo buka soŋ ka a kana doroŋ a ye issues fo. Muŋ ne ye a tinna all of a sudden coach Pa Samba Jaw keta Pa Lawbe ti, miŋ ye a loŋ ko Sonko doroŋ, n na kaabiiloo to keebaa doo bi jee i ka a fo a ye Pa Lawbe. Niŋ ate wulita somondaa, Sonko doroŋ. So, wo le ye a tinna m be coach Pa Samba Jaw fanaŋ, m be a daani la. M be a fo la a ye ko Gambia, ntolu bee le taa mu, a ye focus. A kana tembe moolu fee, moolu minnu ye a loŋ ko, coach Pa Samba Jaw, i ye a kata, i ye kutu kata laa a kaŋ. Moo te wo deny la noo. Moo nene te loo la jaŋ i ye a fo coach Pa Samba Jaw maŋ a kata ɲiŋ struggle kono. Siiɲaa jelu le ye ite coach, nte ŋa ite safee ka a fo i ye ko, you are my inspiration. I look up to you. Bari nte kambeŋ noo la kuwolu bee la, waatoolu bee la. Hadamadiŋolu ɲanta ɲiŋ ne fahaamu la. Anduŋ ŋa a loŋ coach ye wo fahaamu le. Ɲiŋ ne ye a saabu coach la video bii was very professional. Bari moolu ye a la video taa le, i ye ɲaadoo ke a la, ɲiŋ kamma la ka Suntu kamfandi, Suntu fanaŋ ye naa ye video dadaa, i be a je la ɲaa meeta nunu yelleŋo, nunu yelleŋo la. Anduŋ ɲinnu bee niŋ i la followers olu loŋ. Moo miŋ be coach Pa Samba Jaw nooma, wo moo siifaa le be Suntu nooma. So, ali ŋa n foɲo ka daalaa muta moolu ye, ka i jambandi kaatu ko ite la personal ego le be i bulu, ite maŋ Suntu attack noo, bari i lafita le moolu ye a attack, ite ye wo janjandi, ɲiŋ kamma la ka Suntu kamfandi, a te n samba la noo daa wo daa, anduŋ alitolu le ka alitolu karanta le. Niŋ i diyaamuta i ko haa, i ka musoolu le attack saayiŋ. Musu jumaalu? N ko, musu kendoolu, musoolu minnu ye a loŋ ko i kuŋ be i la, ntolu ŋa wolu je le. Ntelu te wolu attack la. Bari ŋa ɲiŋ fo le, n ko, musoo miŋ ye a loŋ ko a ye kee kanaŋo la kuriyaa le ke. I ka kee kanaŋo punish miŋ na, i be wo musoo fanaŋ punish la wo la. Ali moolu be a la le ka a fo ko haa, fata musoolu la. Musoolu bi jee le, ŋa wolu je le. Women with substance, ŋa wolu je le. And we will always respect those women. Because nte ka wo le fo, n ko, Gambia diŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i se musoo feeyaa noo. Foloo foloo, musoo le wuluu. Bari hani ye a tara faŋ, musoo la wuluwo wo maŋ wasa. N na musoolu mu musoolu le ti. Nte niŋ n na musoo loŋ, Suntu niŋ a la musoo loŋ, Faabu niŋ a la musoo loŋ, Bamba niŋ a la musoo loŋ. Ɲinnu bee niŋ i diŋolu loŋ. Niŋ ite musoo maŋ lafi moolu ye i neŋ, fata wandi kee neŋo la. Niŋ i maŋ lafi keelu ye ite attack, fata wandi keelu neŋ kaŋ, kaatu wolu fanaŋ na musoolu bi jee le, alitolu maŋ fisiyaa wolu la musoolu ti. Alitolu maŋ fisiyaa nte la musoo ti jaŋ. Niŋ ali ye n neŋ, n si a noo le ŋa n na musoo bula a ye alu neŋ. Bari hadamadiŋolu buka kaaɲaŋ hakkiloo la. So, alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ musoolu futuu, n maŋ a fo bulaŋ cancaŋ moolu de, bari minnu ye a loŋ ko i niŋ keemaalu le be siiriŋ buŋ kono, ali a fo i ye, i ye i foɲo wandi kee neŋo la. Niŋ i ye wandi kee neŋ, wandi kee be i neŋ na le. Ɲiŋ ne be keriŋ. So, ali ŋa wo koyindi ɲoo la, politikoo be wo le kono, bari politikoo maŋ ɲiŋ saabu ko Gambia musoolu minnu ye a loŋ ko i be futuwo la, i be keelu la buŋolu kono, wolu ɲanta beroolu cika la le, i ka keelu buŋ minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ na musoolu be siiriŋ i la buŋolu kono le. Ali ŋa n foɲo wo la, naafikiyaa te ke noo la jaŋ de. Miŋ be keriŋ doroŋ m be wo le fo la. Miŋ te keriŋ n te wo fo la. Coach Pa Samba Jaw biriŋ a bi taa video la, a maŋ a fo moo ye ko nayi nayi n maakoyi. A maŋ a fo moo ye ko ŋa beŋ radio to ŋa taa ŋa diyaamu. Ɲiŋ ne ye a saabu a la own Facebook account o taa, a ye video ke jee, anduŋ I respect him so much. Because a ye miŋ fo a ɲanta wo le fo la, niŋ misaali fee a niŋ Suntu foota ɲoo kooma, ate si naa le a ye kuwolu seneyandi, bari a la wo kuwolu seneyandoo la, Pa Samba maŋ Suntu neŋ de. A maŋ kuma fo Suntu ye miŋ ye a loŋ ko moo si a fo noo ɲiŋ mu kuma jawoo le ti de. Muŋ ne ye a tinna alitolu daalaa muta la a la, ali fansuŋ personal interest, ali fansuŋ personal ego lu, ali ye lafi ka wo kumoolu janjandi, ɲiŋ kamma la ka Suntu jusoo bondi, niŋ Suntu naata koteŋ, ali be wuri ŋa a fo le, Suntu ka musu neŋo le ke, Pa Moodu ka musu neŋo le ke. Niŋ nte la ɲiŋ dandalaaroo, wo le be n ke la musu nennaa ti. Niŋ i ye a noo, i ye a fo ŋa musoo neŋ ne, bari musoolu m be ali dandala la le. M be leetaroo kii la ali ye le. Ŋa leetaroo kii keelu ye, wolu le mu n faalu ti. Muŋ ne ye a tinna niŋ m baalu ye kuwo ke, n te leetaroo kii la i ye? Wo leetari kiliŋo m be wo le kii la i ye. Bari musu jumaalu le ka a fo musu neŋo, ali i foɲo musu neŋo la? Wo mu musu siifaa jumaalu le ti? Aniŋ musu jumaalu loŋ, musu jelu le be wo fo kaŋ? Aniŋ musu jelu le ka Suntu niŋ Faabu niŋ moo kendoolu kumandi ka a fo i ye ko, ali be dookuwo miŋ na, Ala wo Maarii Ala ye ali deemaa ali la dookuwolu to. So ali ŋa n foɲo wo la, wo te n samba la noo la daa wo daa. Niŋ m bota wo to, miŋ be keriŋ, m be wo doroŋ ne fo la, ŋa daŋ wo to, miŋ te keriŋ n te wo fo la. Bayiri ŋa a fele waatoo bi taa kaŋ. Waatoo miŋ tuta jee faŋ, ŋa a miira miniti 10 doroŋ ne tuta jee saayiŋ. Saayiŋ n si taa n na Bakuweŋkoolu yaa. N ka mali le ka a fo i ko Bakuwe. Bari tooɲaa wo tooɲaa, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, silaɲaa le be i la, sababoo le be i la, hadamadiŋolu. So, wo ye a saabu, Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota naŋ Gambiya. Bari i maŋ tii naŋ niŋ pileenoo la, bayiri ntolu ko pileenoo wo loŋ front way ti. Minnu naata niŋ Libya la jiyo kono, ntelu ko wolu le mu back way ti. Baadiŋolu, ali i kato, n na video dibita le, n faŋo buka lafi, ok, n faŋo buka lafi la n faŋo je fo ŋa a maa ɲaamiŋ doroŋ, wo le ye a dibindi. M maŋ a loŋ fo alitolu ka n je le baŋ. Bari niŋ ali buka n je fanaŋ, wo be beteyaa la le, bayiri ŋa ali kaŋ fo kumoolu moyi. Wo le kummaayaata, bari nte faŋo maŋ kummaayaa, bari n fo kumoo, wo le ŋa a miira wo le ka kummaayaa ali fee. Bari niŋ nte faŋo dammaa dammaa loŋ, kee manee miŋ boko, nte m maŋ laa moolu bee la haajoo bee tu la jee, ka naa loo i ko i ka ɲiŋ kee manee le jiibee. Bari ŋa a miira n ka kumakaŋolu miŋ fo, doolu bi jee a ka ke i fee denkiloolu le ti, doolu bi jee a ka ke i fee taaliŋolu le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu moo ka siyaa, so, wo kamma la ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bari n lafita diyaa kumandiŋo fayi la daamiŋ, wo loŋ Bakuwe naalaalu ti. Bayiri moolu minnu ye a loŋ ko i naata niŋ Bakuwe la, n doolu loŋ, kotoolu loŋ, bariŋolu loŋ, siiɲoolu loŋ, kafuɲoolu loŋ, kuukeɲoolu loŋ. I dunta kuu wo kuu kono, niŋ i be duŋ na jee le, tuma la miŋ ne i niyolu maŋ tu Mediterranean, i niyolu maŋ tu desaatoo kono, bari i kanata naŋ, i naata fo tubaabuduu, walla niŋ i be kuu wo kuu kono, niŋ i be duŋ na ɲoo ɲoo la jee le. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ faniyaalu danteeta ko Adama Barrow la mansakundaa ye kayitoo le siiɲee, kayitoo miŋ ye a loŋ ko i be Gambiya diŋolu bee seyindi la le, minnu ye a loŋ ko i bee naata niŋ Bakuwe le, i be tubaabuduu. Ŋa waatoolu bee taa ka lawyer Ousainou Darboe ɲininkaa, bayiri lawyer Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne tuumi wo la. Bari m bee ŋa a moyi le lawyer ye miŋ fo. Lawyer ye miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, ate maŋ kayiti sign, anduŋ a nene te kayiti sign na, kaatu ate ye a loŋ ne ko Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be banta, wolu le ye Gambiya muta. Bari hani ye a tara wolu maŋ Gambiya muta, i la moolu, moo wo moo i bota kundaa le to, moolu miŋ be tubaabuduu aniŋ dinkiraa koteŋolu to. Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be banta, moo wo moo, hani ye a tara i ye dalasi kiliŋ ne kii suwo kono, ite be bankoo miŋ kaŋ, wolu la dalasi kiliŋ, wo mu Gambiya dalasi jamaa le ti de. Walla Gambiyanoolu ye a kata baake, i be a kata kaŋ. Bii fanaŋ, moolu miŋ be Finland, ŋa a miira moo fula bee ye n kumandi le. I ye ɲiŋ ne fo ko kabiriŋ waatoo miŋ ne ye i muta wo niŋ bii teema i maŋ i bula. Bari kunuŋ poliisoolu taata le, Finnish poliisoolu, i ko i ko ali niŋ moo doolu le ɲanta mitiŋo ke la. Bii i naata i ye i bulandi motoo kono, i ye i samba ka taa i danku wo moolu la, i niŋ moolu miŋ ɲanta mitiŋo ke la. Bari moo doo ye a fo n ye ko, kabiriŋ i futata wo mitiŋ dulaa, i ye moo luulu le tara jee. A ko n ye kiliŋo mu Maliyanoo le ti, naanoo mu Gambiyankoo le ti. N ko a ye ko i ye wo loŋ ɲaadii le? A ko n ye because kabiriŋ n futata, Maliyanoo le foloo diyaamuta n ye ka a fo n ye ko i boo yere duŋ. Wo le mu i boo dulaa duŋ. Bari n naata a fo a ye ko, bari Gambiyankoo se Mali kaŋo fo noo le, wo maŋ a ke Malinkoo ti. I ɲanta a loŋ na le fo a bota Mali le, fo a maŋ bo Mali. N ko a ye so wo moo doolu, i ko muŋ ne ye a saabu ali niŋ i ye mitiŋ ke? Ko, wolu ko Gambiya mansakundaa le ye i kii naŋ, puru i ye naa ka naa i la kuwolu ɲininkaa, anduŋ i silata ɲiŋ na le ko i naata i kamma le puru ka i seyindi. N ko a ye ko saayiŋ n be miŋ ke la, nte te ɲiŋ kuwo nte wara la jee. Bayiri n na dookuwo, ŋa lawyer Ousainou Darboe ɲininkaa le, duniyaa be ɲaatiliŋo la, a ko a maŋ kayiti sign. Anduŋ niŋ seyindiroo ɲanta ke la, walla kuu ɲanta ke la bantala bankoolu to, ŋa a loŋ ne a te fo la lawyer Ousainou Darboe kooma, because ate le mu foreign minister ti, chief diplomat. Bari miŋ mu ntolu la ɲantoo ti, wo le mu ɲininkaaroo ti, niŋ ŋa jaabiroo miŋ soto jee, wasalaam. Bari n na moolu minnu ye a loŋ ko i be Finland. Moolu be Finland ne, miŋ ye a loŋ ko a siyaata sanji 20 ti Gambia diŋolu, doolu a siyaata sanji 10 ti, doolu a siyaata sanji 5 ti. Problemoo nene maŋ i maa Finland bankoo kaŋ. So, i ye kansula ɲiŋ na nomba kii n ɲe naŋ ne, ŋa wo nomba try bari m buka a soto noo, anduŋ m be continuer la ka a try fo waatoo miŋ ye a loŋ ko m be kansula soto la. Niŋ a jarita n ɲe, nte faŋo se wuli noo jaŋ ne, ŋa naa fo Finland, ɲiŋ kamma la ka taa kansula ɲininkaa ɲiŋ kuwo dammaa la. Bari moo doolu fanaŋ be Finland ne, minnu ye n call, i ko n ɲe ko i ɲanta a loŋ na le i be ɲiŋ kuwo address la ɲaamiŋ, because ɲinnu fanaŋ i ka Finland fo ɲaamiŋ, Finland maŋ tara wo ɲaama. So a munta conflicting ne bi jee, tuma la miŋ na ɲiŋ kibaaroo bankeeta, moo bee be silariŋ ne, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara ate naata niŋ kooma siloo la, a bee be silariŋ ne. Bii hani motoo ye miŋ taki, i si a fo i ye ko lawyer Ousainou Darboe ye a sign ne de puru motoo ye n taki. So m be n hakkiloo le tu la wo to. Ɲinnu minnu ye a loŋ ko i bi jee, I'm in solidarity with them. N hakkiloo be i kaŋ ne, bayiri moo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ dulaa kiliŋ, tubaabuduu jaŋ, a koleyaata le de. Bari n lafita ka miŋ tandi moolu fanaŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, ali ŋa ke moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko m be tiliŋ na. M maŋ a fo i ye miŋ fo n ɲe a maŋ ke tooɲaa ti de, ali m moyi kuu de. Bari n ko, hadamadiŋo niŋ i be ɲataŋo kono, tiliŋo le ɲanta i ma. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be dewo kono, wo waatoo le tooɲaa ɲanta i ma, ɲiŋ kamma la Ala se i faasaa. Kaatu moo miŋ dunta dewo kono, Ala doroŋ ne ka wo bondi noo dewo kono, a ɲoŋ hadamadiŋo buka a bondi noo wo dewo kono. Bari n ɲanta ɲiŋ fanaŋ loŋ na le ko, duniyaa daa wo daa, including Gambia. I taata banku wo banku kaŋ, niŋ kayitoo te i bulu, kayitoo miŋ be i sindi la. Bayiri niŋ i naata a jiibee duniyaa konoo be fanuriŋ ɲaamiŋ, ŋa ɲiŋ ne fo n ko, moolu si taa noo ɲoo yaa le, moo maŋ ɲoo batandi feŋ na, because duniyaa warata wo ye le. Bari niŋ i naata a jiibee kabiriŋ kooma, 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 n na moolu ka naa miŋ ke jee, a maŋ ke n na moolu la fault ti, bari tubaaboolu la fault loŋ. Tubaaboolu la fault loŋ ɲaadii le, kaatu ko duniyaa feŋo ɲanta ke la duniyaa bee le taa ti. Moolu buka ɲiŋ dulaa kata. Duniyaa bee la feŋo, tubaaboolu ye wo le koo naŋ, i naata a bajoo itolu yaa, i ye a bondi duniyaa moo doolu bulu, wolu be i la suwolu kono i be bataariŋ, i ko wolu ka naa itolu yaa, ka naa wo feŋo taa miŋ ye a loŋ ko i be a domo la. Niŋ ye a tara tubaaboolu ye decentralization of wealth miŋ be tubaabuduu, niŋ i taata Gambia i ye wo le tara jee. Miŋ be Europe, niŋ wo le be Africa. African jumaa le be tiloo tu la jee, aniŋ weather, aniŋ ntolu la siiɲaa, ntolu maŋ dali kiidee la. Jumaa le be wo tu la jee, i naa sii tubaaboolu kono jaŋ? Kiidee be i faa la, sumuyaa be i faa la, dookuwo be i faa la. Haa. Bari itelu le ye ɲiŋ bee ke. I ye n na karoolu ke, i ye n na feŋolu suuɲaa, i ye n na moolu suuɲaa. Kabiriŋ i ye n na wo feŋolu suuɲaa, i murunta i ye n na moolu suuɲaa, i ye wolu dookundi ka wo feŋolu londi itolu ye. Bii m be wo le kono, niŋ bii moolu ka a fo ko, haa, tubaaboolu ye a kata le, they are intelligent, i maŋ a loŋ i ye miŋ ke ntolu Africa. N ko, moo miŋ ye a loŋ ko a ye i mara, n maŋ lafi ka n daa seyindi Yaya Jammeh la kumoo kaŋ bii, bayiri ate ye problemoolu le soto with colonial masters. Bari n be miŋ na, moo miŋ ye a loŋ ko ate le taata yaa, a ye ali la moolu samba naŋ miliyoŋ. Wo dammaa dammaa Afrika fuwaariyandi le, moo miŋ doroŋ bondi naŋ jee. Bari i maŋ naa daŋ wo la, kabiriŋ ali la raw material, everything, i ye a bee cika naŋ ne, i ye a samba naŋ yaa. So itelu le ye ɲiŋ cause de. Bari ntolu fanaŋ ɲanta ka miŋ fo ɲoo ye, wallahi, jee kummaata baake. Niŋ n bota naŋ Gambia, banku wo banku duniyaa kono i futata jee, kuu le ka i sindi. Wo kuwo miŋ ɲanta Gambia diŋolu bondi la, miŋ ye Gambia diŋolu bondi yaa, tajiranteeyaa. Wo le ɲanta Gambia diŋolu sindi la Tubaabuduu jaŋ. Bari a maŋ ke ko Gambia dammaa le ka naa Tubaabuduu miŋ ka bori naŋ tajiranteeyaa la. Araabuduu bee le ka naa miŋ borita naŋ tajiranteeyaa la. Afrika bee le ka naa miŋ borita naŋ tajiranteeyaa la. China bee le ka naa miŋ borita naŋ tajiranteeyaa la, i bee ka naa sii jaŋ ne. Tubaaboolu fanaŋ fo i ye ɲiŋ moolu tenteŋ, jumaa le jarita ka sii jaŋ, aniŋ jumaa le maŋ jari ka sii jaŋ. Wo le mu itolu laata wo le la. Bari ntolu laata miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, jumaa le domokinoo bi jaŋ, aniŋ jumaa le domokinoo banta jaŋ. Niŋ domokinoo banta dulaa to, i ye i faŋo forcer, niŋ i maŋ i keekuu, i ka bankoo le domo. Ali ŋa hakkiloolu tu. Bayiri kuwo miŋ ye n bondi naŋ Gambia jaŋ, dindiŋ jamaa naata, moo jamaa naata ka wuli naŋ Gambia kaatu ko muŋ ne mu, a sandomaa le loota back way. Ali ŋa taa, kaari futata le fo i maŋ a je. A ye netaaloo ke, n ko ŋa a je looriŋ moto wuleŋolu daa la, moo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ kunuŋ naata. Ina, i ko wo be dookuwo la, wo ka dookuwo ke factory le to. I si a fo i ko jee, fo ite maŋ Ali je. Laa, n ko, kunuŋ ko niŋ moo be sii jee, a jiibee a ye netaali ɲiŋ lamboo jinii miŋ bala. Boy, sooma fo nte fanaŋ ŋa taa, no, wo ye taa, wo ye a baamaa batandi, wo ye taa, wo ye a la moolu batandi, a la moolu ye duŋ juloolu to, i ye kuwolu bee ke, ndeysaan. Bii, as I'm talking to you, kuluŋo le tuta baa to, moo jelu le faata jee? Bari niŋ ɲinnu ye ɲiŋ hame kuwolu bee ke, kaatu ko itolu ka miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, n bi taa Tubaabuduu le, ŋa ɲiŋ belti ɲiimaalu duŋ, n bi taa Tubaabuduu le, ŋa ke teŋ, kaari fo i maŋ kaari je, fo i maŋ kaari je. So itolu naata, i niŋ kartaabuloo miŋ ɲanta naa la, i ka wo tu kooma le. Muŋ ne mu kartaabuloo ti i niŋ miŋ ɲanta naa la? Kaatu ko niŋ i bota naŋ Gambia, i naata jaŋ, i maŋ moo loŋ jaŋ. Mansa le ɲanta i jiyaa la. Niŋ i futata moo yaa, hani i ye moo loŋ, misaali fee, hani i ye nte loŋ Gambia, nte, i niŋ nte le ka sii dulaa kiliŋ ka kacaa. Niŋ i naata puru ka sii n na suwo kono, i be i dantee la n ɲe le. I ti naa doroŋ, i niŋ i la bakaasoo doroŋ, i kuma puru, i ye a miira fo n be laabuŋo dii la i la le. Bari i be i dantee la le, i naata muŋ ne la, i be waati jelu le ke la jaŋ, fo i ɲiimaa le bota naŋ Gambia, fo i ɲiimaa maŋ bo naŋ Gambia, ɲinnu kummaata baake. Sako mansa be moo miŋ jiyaa la, mansa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ite loŋ. A maŋ i loŋ, a maŋ i la moo loŋ. Ite naata ɲaamiŋ, i ɲoŋ doolu fanaŋ naata wo le ɲaama ka bo naŋ banku doolu to. Bii Jaamani misaali fee. Gambiyanoo miŋ be Jaamani, wo bi naa siyaa la faŋ Gambiyanoo miŋ be Kombo North. Bari Kombo North loŋ na biggest constituency ti. Bari muŋ ne ka naa ke? Nte kabiriŋ n naata Angleterre jaŋ, i ye n ɲininkaa, because interview fula i ka wo le ke i la. You know, i ka interview doo ke i la miŋ ye a loŋ ko, wo i ka i ɲininkaa i toolu niŋ i kontoŋo la niŋ i la dookuwo la, i ka naa interview baa ke i la ka i ɲininkaa, muŋ ne ye a saabu i naata jaŋ, muŋ ne ye a saabu i lafita sii la jaŋ. Aduŋ i ka asylum case je, a buka loŋ ko kiitii dulaa, you have to prove yourself beyond reasonable doubt. Ite ɲanta a tandi la tubaaboo la le, nte de n bota yaa le de, ɲiŋ ne ye n bondi naŋ jee. Tubaaboolu maŋ suula, bayiri ɲiŋ mu tips le ti alitolu ye. Tubaaboolu Home Office bankoolu to i maŋ suula muŋ ne ye ite bondi naŋ yaa. Bari saayiŋ miŋ ye i suula, wo le mu niŋ ite seyita, muŋ ne be ke la i la. Ɲiŋ ne mu asylumoo ti. I borita ne yaa le, i naata i futata jaŋ. I ko tooɲaa, i futata le, bisimilaahi. I ye buŋolu dii i la, i ye dokitaroolu kumandi, i ye i wisitee, fo i niŋ saasaa naata, fo i niŋ saasaa maŋ naa. I ye firijoo ke i la buŋ kono, ite nene maŋ firiji soto i la buŋ kono Gambia. Kuraŋo be maŋ la jee 24/7, fo waatoo doolu i ka a fo jee, fo jaŋ kuraŋolu buka faa, because ite dalita network le la. Ite dalita network le la. So, niŋ i naata jaŋ, i be i ɲininkaa la le, i naata jaŋ ne, muŋ ne ye i bondi naŋ Gambia, i be wo seyinkaŋ na le. Bari miŋ be a saabu la i ye kayitoo dii i la, wo lemu ɲiŋ ti ko, saayiŋ niŋ ntelu ŋa ite murundi Gambia bii, muŋ ne be ke la i la? Anduŋ i ɲanta wo proof la le, wo buka daŋ daa kolomoo dammaa la, bari a ka back niŋ documentoo la ko ɲiŋ ne keta n na. Walla i ye seedoolu soto minnu ye a loŋ ko wolu le be loo la ka a tandi ko ɲiŋ ne keta ite la tooɲaa tooɲaa. Bari Gambia diŋolu ka bo naŋ Gambia ka futa Italy ka continuer ka taa fo Germany. Ŋa keesisoo doolu moyi jaŋ, wallahi nte faŋo n balafaata wolu ye, bari n balafaata ɲaa wo ɲaa n maŋ ɲiŋo muta noo. N jeleta le fo labaŋo la n maŋ a loŋ n ka miŋ jele. N ko tooɲaa tooɲaa a be duuriŋ ne. Bayiri ite ko i bota naŋ Yaya Jammeh la tajiranteeyaa la, Gambia maŋ diyaa, Yaya ka moo faa le ke dookuu ti jee, tus naas wa nadara. Tooɲaa i si ke noo economic migrant, i si asylumoo dundi noo le based on economy. Bari ŋa moo doo moyi miŋ ye a loŋ ko i ye wo la kumoo fo n ye noo, jeloo ye n faa le, a ko kabiriŋ musundiŋo siita Germany, immigration musundiŋo be a interview la. A ye muŋ ne fo musundiŋo ye, a ko musundiŋo ye ko haa, ate borita naŋ Gambia le, bari a niŋ Yaya Jammeh maŋ duŋ ɲoo la, niŋ i ye a je ate borita naŋ, kaatu ko ate ka a faamaa la niisi kooree le kanta. A faamaa la wo niisi kooree kantoo, a ka wo kanta daamiŋ waatoo doolu suluwolu ka naa le i lafi niisoolu muta la. A ko butuŋ, moo la kafuɲoolu wolu le ka ate neenee, wolu taata biti ɲaamoo kono, i ye i faŋ ke suluwolu ti, i be a fo la a ye, i ye i faŋ ke suluwolu ti. A ko wo le ɲaama, ate ko jumaa loŋ moo maŋ a danku. A ko jumaa loŋ moo maŋ a danku, a ye kartuusoo cika wo le ɲaama, a ye jee buŋ doroŋ a taata moo fula faa. So ate la asylumoo mu wo le ti. A ko biriŋ a ye kartuusoo wulindi kaatu ate ye a mira suluwolu loŋ, i ye a faŋ moolu loŋ. A ko jumaa loŋ moo maŋ a danku. A ko koteŋ jumaa loŋ moo maŋ a danku. A ye kartuusoo cika wo le ɲaama, a ko pum, a taata moo fula faa. Kabiriŋ ate ye wo fo doroŋ, musundiŋo miŋ be ate interview kaŋ, wo ko interpreter ye, Dukare, m batu ŋa poliisoolu kumandi kaatu ɲiŋ moo faalaa loŋ ɲiŋ. So i ye i la kuwolu tiɲaa. Doolu bi jee niŋ i ye i ɲininkaa i ka muŋ ne fo immigrationoolu ye? Haa, nte m baamaa niŋ n faamaa la futuwo banta le, m be m baa siinaa le bulu, a ka m maltreat le, wo le ye a tinna m borita n naata naŋ jaŋ. Bari ite be sanji 18, sanji 19, i ko i baa siinaa ka i maltreat le, ite siita musu futuwo la. Tubaaboolu la jaŋ niŋ i ye 16, 18 soto doroŋ a banta, i maŋ tara i baa siinaa bulu koteŋ. So, ɲinnu loŋ story ti minnu ye a loŋ ko n na moolu naata le, bari niŋ story miŋ ɲanta naa la naŋ, i ye wo kartaabuloolu tu kooma le, fo i ye i tu desertoo le kono baŋ, walla fo i ye i tu baajiyo le kono baŋ, walla fo i ye i dompi naŋ dulaa to baŋ. Niŋ itolu taata, ndeysaan, i buka a loŋ i be miŋ fo la. I buka a loŋ i be miŋ fo la. So, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu faŋo, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la, misaali fee, alitolu faŋo miŋ naata niŋ baakuwo la. Moo jelu le ka moolu kumandi ka a fo i ye ko n na diyaamu waatoo siita le, n lafita i ye n so ID yaa la? Bari moo jelu le fanaŋ ka ID yaa dii ali la, ID yaa minnu ye a loŋ ko, because i ye a loŋ, m be n debe la ko m baaɲaaliŋ. Niŋ tuloo maŋ i dasa, kuntuɲoo le be i dasa la de. Bari, komi hadamadiŋo ɲanta tooɲaa fo la le doroŋ. Bari wo kono, ɲiŋ lookuŋ tambila ŋa a moyi i ye kayitoo dii moo doo la, wo ye tooɲaa le fo. Anduŋ niŋ wo ye a la story fo nuŋ moo doo ye, a be a fo la a ye Dukare a faliŋ, niŋ i taata ɲiŋ ne i be i bali la le. Haa. Wo ye muŋ ne ke? Kabiriŋ i naata a ko a ye ko n niŋ Yaya Jammeh maŋ duŋ ɲoo la, nte niŋ moo maŋ duŋ ɲoo la Gambia. Nte mu fuwaaroo le ti, fuwaariyaa le be nte la, m baamaa ka saasaa le, m buka booroo saŋ a ye noo. Niŋ i ye a je n naata Jaamani, n ka Jaamaninkoolu la dookuwo je le, kaatu ko n nene be nuŋ voluntary la Jaamani na projectoo doo to, miŋ be nuŋ Gambia, i ye dookuwo noo baake, wo le ye a tinna n naata jaŋ, puru ka kapintaayaa niŋ n buloo koyita m be seyi la le. I ye kayitoo dii a la sanji 5. I murunta i ye sukuuloo dii a la, a ka taa daamiŋ ka kapintaayaa ke jee, bayiri Jaamanoolu ye a loŋ ne ko ɲiŋ a niŋ a la kuwo bee a ye tooɲaa le fo n ɲe. Wo de fisa wondoŋ ti miŋ ye moo faa ko ate ye a miira suluwolu ti. Doo ko, Ate rider le be ate bulu. Bari a la ɲiŋ rider ɲiŋ, a leeta le ka lansiinoo joo. So a ko luŋ doo ate bi naa a kaŋ, poliisoolu fintita, so niŋ a loota wo dulaa to poliisoolu be a soroŋ na, a ko because Gambia i ka i muta le, i ye i soroŋ soroŋdiri ɲaamindi, a ko anduŋ niŋ i ye a muta wo to, niŋ i maŋ i ke ko i be a soroŋ na le fo, a ko niŋ i maŋ i ke ko i be a soroŋ na le fo 20 years. Kuwolu bee be Google. Saayiŋ, a ko ate la wo boroo loŋ, wo Honda boroo loŋ, a taata dindiŋo takisiloo kaŋ, a ye wo dindiŋo faa, borita, bituŋ wo le keta baakuwee naa ti. Immigration o miŋ ka a ɲininkaa, wo ka a ye ko bari hani jaŋ faŋo niŋ i ye moo taki, poliisoolu be i muta la le ko. So, ɲinnu le mu kuwolu ti, so wolu kamma la, dindiŋolu, ali ŋa a loŋ muŋ ne ye n bondi naŋ Gambia. Bari ŋa ɲiŋ fo le, n ko i ye tubaaboolu je. Tubaaboo lafita soobeeyaa la, anduŋ tubaaboo le ye korosiroo noo ka tambi ntolu bee ti. Tubaaboolu ka jele le, a ye a tara i maŋ tara jeloo la. Ntolu moo fiŋolu niŋ jele kuwo te n na, n ka ɲaa, n buka n faŋ forcé noo ŋa jele. Bari bii niŋ tubaabu jawu wo jawu benta a ka miŋ foloo ke doroŋ a ka a ke teŋ ne. A tara a maŋ tara, a ka a ɲiŋo le je. A banta. A ye tambi, a maŋ tara jele la de. Niŋ ite ye a miira wo ka jele i fee le, wo maŋ tara jele ke i fee. So, ali ŋa n na keeɲaalu faliŋ, ŋa a loŋ n be story ɲaadii le dadaa la ka taa tubaaboolu yaa tooɲaa, hani ali ye moo foloolu miŋ tara jaŋ. Ali ye moo foloolu miŋ tara jaŋ. Wallahi, niŋ ye a tara moo 100 le ye asylumoo dundi jaŋ, i ye kayitoolu soto fo i ka sapu ka a fo ntolu mu jaŋ diŋolu le ti. 15 be wolu kono minnu ye a loŋ ko i la asylumoo mu fabricationo le ti, faniyaa loŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. Kaatu i nene niŋ Yaya Jammeh maŋ duŋ ɲoo la, Yaya Jammeh nene maŋ i muta. Ŋa moolu je le i naata i ye bukoolu fandi jaŋ tep wuliyaa la. Panderi Mbai la bukoo be faariŋ faniyaa la. Umar Bah la bukoo be faariŋ faniyaa la. Samsidin Sarr wo loota le a ko tooɲaa n sonta le, nte le ye faniyaa noo Afrika bee ti, moofinduu. So, alitolu fanaŋ a maŋ ɲaŋ na alu mali la de, ali be baluu ɲaa ɲinoolu la. Bubakar Jammeh ko, Buba Jammeh, Kulumba, Babala Kulumba, a ko, niŋ manankuŋo koliyaata i la, hani i maŋ ke jaloo ti, i ɲiŋ kutuuroo la i ye jaliyaa ke, ɲiŋ ne ye a sii jaliyaa la, a maŋ lafi ka taa suuɲaaroo niŋ faniyaa foo la. So, jeelu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaata, so, ŋa alu tentu wala ŋa alu jayi. Bari tariyaa ɲaama doroŋ, waatoo fele a banta fereŋ. So, ɲiŋ waatoo miŋ banta saayiŋ, n lafita exemple o miŋ laa la jee, wo lemu ɲiŋ ti ko ntolu. Ali ŋa hakkiloolu tu. Ali ŋa hakkiloolu tu. Ali n kana soŋ ŋa ke Egypt. Egypt le revolutiono ke ntolu ɲaa la, i ka a fo miŋ ye Arab Spring. N na keloolu kono fo n ka n faŋo yaakasi Egypt la, n ko fo i maŋ a je Egypt ye miŋ ke. Bari bii Egypt be ɲaadii le? Kaatu ko i maŋ soŋ sababoolu le tentu la, miŋ mu mansa tallaa ti, aniŋ moolu miŋ keta sababoo ti, i maŋ soŋ wolu tentu la. Kabiriŋ i ye feeroolu ke, wo demonstration baalu ke, i ye Mubarak bondi. I ye Mubarak bondi. I ko dictatorship banta le, anduŋ Mubarak mu dictator le ti. I ko dictatorship banta le. Bari Mubarak, i naata Morsi samba naŋ, Morsi maŋ hani kari saba ke jee. Exactly ko ntolu be a ke kaŋ ɲaamiŋ, Egyptianolu ye a ke wo le ɲaama. Morsi ye kuu wo kuu ke, a maŋ ɲiiɲaa Egyptianolu ɲaa koto. Haa, i mu ɲiŋ ne ti, i mu terroristolu le ti, Islamic Brotherhood loŋ, i bi naa ke la teŋ ne, i bi naa duŋ na jaŋ ne, ali hakkatu, i bi naa duŋ na jaŋ ne. M bi jee, m bi jee, m bi jee, wo suluu saajii maalu minnu be Egypt, ko wo suluu saajii maalu minnu be kurukuru kaŋ ntolu yaa bii. Wo le ye a tinna niŋ moolu ko Senegal soojaroolu ɲanta seyi la le, waatoo doolu n ka a fo le tooɲaa, bari waatoo doolu n ka a fo non, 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 i maŋ ɲaŋ na seyi la. Kaatu Senegal soojaroolu niŋ wolu te jee bii, wallahi, niŋ i ye a je moolu faŋ bee maŋ ɲoo organise ka finti siloo kaŋ. Suluu saajii maa siifaalu bi jee, i niŋ suluu saajii maalu be ɲoo moyi kaŋ suwo kono. I lafita muŋ ne la? I lafita Adama Barrow la mansakundaa test la le. I ye finti siloo kaŋ, i ye demonstrationolu ke ka a fo Adama Barrow ye jii. Wo le be kurukuru kaŋ de. Egypt ye ɲiŋ ne ke. Egypt kabiriŋ i ye Morsi sindi jee. M bi jee, m bi jee, m bi jee, ŋa a moyi ko Egypt ko, i la activistolu ko, i be 1 million signature le ɲini kaŋ puru Morsi ye jii, Morsi ye resign. I ye wo 1 million signature soto le de. I bee taata balaŋ Tahrir Square. I ko fo Morsi ye jii. Bari soojaroolu le bi jee, minnu ye a loŋ ko, Miŋ Morsi bi naa wolu le kiitindi la. I ye baatara kuwolu miŋ ke kabiriŋ Mubarak be nuŋ peresidanyaa la. Haa. Saayiŋ muŋ ne naata ke? Wo soojaroolu, wolu le loota i ko itolu ɲuturalita le. Bayiri peresidaŋo bi jee, moolu be demonstration la, alitelu ɲanta muŋ ne ke la, ka peresidaŋo kanta. Bari soojaroolu loota le, a Sisi loota le, a ko, Sisi. A ko Mubarak, a ko Morsi ye ko, niŋ i maŋ feeroo ke ɲiŋ kuwo régler, ntolu be a régler la le. Wo le mu ɲiŋ ti ko itolu be coup d'État ke la le. I ye coup d'État ke, Amerika naafikimaa, i maŋ soŋ ka a fo ɲiŋ ne ko ali ye coup d'État le ke. I maŋ soŋ. Bari m bi jee, m bi jee, m bi jee, i ye Morsi bondi, soojaroolu naata jee. Bari soojaroolu la naa jee, ali ŋa muru ŋa kooma jiibee domondiŋ, ŋa n faŋo refresh domondiŋ baŋ. Bii fele Mubarak bii, i ye a bula le, i ye a free le, a be seyi la suwo kono, tana te a la. Demonstration o waatoo la, a ye order dii i ye moo miŋ faa taata fo moo 900. Bii a fele a be seyi kaŋ a la suwo kono. I ko i ye a charge miŋ na, wo multiple charges, bii Egyptianolu la High Council ye wo bee withdraw le. Morsi hani a be seyi kaŋ suwo kono. Soojaroolu minnu, minister niŋ director minnu ye a loŋ ko i ye Morsi maakoyi a la ɲiŋ sanji 40 kasaaroo la, wolu moo jamaa le fele bii bee be seyi kaŋ suwo kono. A Sisi miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ, ate loŋ Mobutu la intelligence officer ti. N ko, peresidaŋo be muŋ ne ke la jawuyaa kuwolu to, intelligence officer maŋ miŋ kalamuta? Bari bii, wo le mu peresidaŋo ti bii. I ye Mubarak bula, i ye Mubarak la moolu bee muta. Jumaa le Egyptian prisonerolu fandi right now? Wolu le mu moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le Arab Spring wulindi puru ka Mubarak bondi a la mansayaa to. So, ali n kana soŋ wo kuwo ye ke ntolu la. Ali n kana soŋ, duniyaa ka i kalaŋ moolu le la. Duniyaa ka taamanseeroolu le jiibee. Kaari ye safeeroo noo, a ye safeeroo noo, a ka muŋ ne safee? Kaari ye diyaamoo noo, a daa diyaata le, a ka muŋ ne fo? Ɲiŋ ne mu kumoo ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu safeerilaa doolu bi jee, n te wolu maa la, i la ɲantoo loŋ be democracy le kono. Bari wolu ka diyaamu ko itolu le ka safeeroo ke ko itolu le karanta Gambia bee ti, walla ko Gambia be itolu buloo le kono. Itolu le si a fo noo moo ye ɲiŋ ke walla kana ɲiŋ ke. Itolu le mu the moral police ti, bari itolu le fanaŋ murunta, itolu le mu governance police ti. Haa. No, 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 n na kotokeelu miŋ be America, obviously, no, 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 no. Nte be America, n be moolu miŋ na, minnu ye a loŋ ko kurtuba. Moo jamaa ko bii maŋ nice America fee, ali, I'm sorry, but i ye a loŋ miŋ be keriŋ be wo le ɲaama de. Waatoo doolu n ka a teyi n faŋo timi kuloolu to, you know, atelu ye wo loŋ ne, you know. So, hani tooɲaa tilinta nte faŋo la. N ka a fo le, n ka nte faŋo miŋ jiibee teŋ, nte faŋo bii de, n maŋ tooɲaa fo de bii de. Walla, n na brother la musoo loŋ, Lamin Konte, Lamin Dramé, Amin, n be i tentu la, n be i jayi la. Bari i ye a loŋ, n te wolu fo la, because wolu daa te ɲiŋ waca wacoo to, wolu buka waca waca, wolu maŋ tara kaca duu. Kacoolu le ka waca waca. Wolu maŋ tara kaca duu de. I ko, saayiŋ niŋ i naata a jiibee ko, n lafita taamanseeri kiliŋ ne fo la doroŋ ŋa luwo ko. Wuloo niŋ ɲankumoo buka diyaa. Suloo niŋ wuloo maŋ diyaa. Niŋ i ye ɲiŋ feŋ saboolu taa, i ye ɲinoo laa wo kaŋ, i ye i sindi buŋ kono, i ko ɲinnu le mu teeri kutoolu ti. Je, ɲankumoo, moo bee ye bo ɲankumoo to, fo ɲankumoo taata ɲinoo ɲini, ka a fo ɲinoo ye duka n niŋ ŋa teeriyaa. Ɲinoo ɲanta a hakkiloo tu la le de. Je, ɲankumoo, hani a bota hijoo la, a si ɲinoo muta. Je, ɲankumoo foota teeroo la. Ɲankumoo yaayi yaayinta, a ka ɲinoolu ɲini, biriŋ a ye ɲinoolu je, a ko ali naa ŋa ke teeroo ti, saa ate loŋ n na best friend. Wolu ye ɲoo buloo muta, i bi naa doroŋ i niŋ wuloo ye ɲoo je. Wuloo ko, hee, nte fanaŋ n na moolu be ɲintu jaŋ ne, saa ate loŋ n na best friend. I taata i be siiriŋ, i bi naa meeting commence la doroŋ, suloo ye bundaa konkoŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.